Lôn beujeuet keu sekdes, lôn singoh beujeuet nyoe, beujeuet jih. Keupeue? Tujuan lôn hana laén, lôn bantu, lôn peumakmur dayah TPA nyang dalam gampông. Itu dia. Kayaknya ibu-ibu tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, sadakah jariah yang paling sempurna mendidik anak di jalan agama. Nyoe aneuk-aneuk laju. Nyang talo-talo kiban tunggu jok ju. Ya, aneuk lôn hana meunang tu. Hana masalah. Dah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mari kita ke persoalan dasar tanyoe bunoe. Dah ya. Kemudian Nabi tanyoe nyan geukalon, yaitu ureueng koh padi. Kemudian berangkat lagi Nabi, geukalon lé Nabi ureueng teungoh dipajoh batée nuraka. Bak binéh kulam na noh ngon darah. Kemudian lheueh ipajoh nyan ijieb na noh ngon darah. Kemudian lam ie, itimu ateueh, beureutoh pruet. Kemudian gét lom, ijieb lom, tilam lé lom, timu lé lom, raya lom pruet, beureutoh lom, diklik lansi-lansi. Tapi darah ngon na noh ijieb ju. Darah ngon na noh ijieb ju, kemudian beureutoh iklik lom, ijieb lom, timu lom, lam lom, timu lom, beureutoh lom, timu lom, lam lom, beureutoh lom, lam lom, timu lom, beureutoh lom, timu lom, lam lom, beureutoh lom, timu lom, lam lom, beureutoh lom, timu lom, lam lom, beureutoh lom. Pokoknya lagée nyan sabe. Geutanyong lé Nabi Jibril, "Nyoe peue Jibril?" "Nyan keuh nyan Muhammad tamsilan untuk umatmu yang suka memakan riba." Peusineuk dua, cok 1 juta bayeue 1 juta 200, cok 2 juta bayeue 2 juta 400, cok 10 juta bayeue 11 juta. Nyoe péng-péng koperasi, péng-péng, pokoknya péng-péng lah. Péng mekar, inoe na péng mekar? Trok keunoe ijak. Na awak nyoe cok? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ka jeuet piôh. Nyoe macam bala geujok lé Allah Taala han teuingat nyoe. Keu modal teungku, keu modal teungku. Bék tapeumodal daripada sesuatu yang diharamkan lé Allah Taala. Aneuk taintat bak TPA ngon nyan tabloe bajée. Aneuk taintat bak beuet ngon nyan takirém beulanja. Kalian suplai kami dengan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Pakon han item tamong iéleumé Allah nyoe lam ulée kamoe? Pakon han item tamong iéleumé kitab nyoe lam batén kamoe? Ternyata ada barang haram di tubuh kami yang kalian sendiri menyuplai kami. Manok han item tamong lam umpung, meunyoe teukeudi lam umpung na musang. Ka jeuet piôh. Han kaya tanyoe kakak ngon tacok péng 10 juta tameukat ngon nyan. Jeuet piôh. Cara piôh jih kiban teungku, tôb beurabéh, bék tacok dong péng gob han. Tapi, kamoe peureulée péng teungku, kamoe peureulée péng teungku, kiban teungku kamoe peureulée péng. Soe nyang hana peureulée péng lam donya nyoe kakak, mandum ureueng peureulée péng. Bék model-model tanyoe, ureueng nyang ka le péng mantong peureulée mantong keu péng. Mantong peureulée keu péng. Jadi kiban cit teungku, geutanyoe, tanyoe nyoe kakak baru hana peureulée lé keu péng apabila babah nyoe ka peunoh tanoh, tersumpal dengan tanah. Man pajan teungku, preh maté. Ka maté baru hana peureulée lé péng tanyoe. Meunyoe mantong udeb mantong peureulée péng, maka bijak-bijaklah ketika perlu uang di mana kita mengambilnya. Jangan terjebak kita kepada perangkap setan berupa perkara yang haram. Ka jeuet tameulabô-labô ngon ata nyoe kakak ibu nyang trang-trang nyoe. Nyoe cit darat nyoe di Aceh Timu, cit darat nyoe di Aceh Pidie, Pidie Jaya. Saudara kita yang ada di Bireuen, cit darat nyoe yang ada di Aceh Utara, di Tamiang, di Kota Cane Takengon. Itu, cuba kalon Aceh Barat, dilanda musibah, cuba kalon. Dari gunong itrôn ie, habéh. Awai 2004 nyan dari laôt. Nyoe dari gunong. Tanyoe tengok dari toh ma. Ateueh-ateueh yub ié ho tanyoe. Kon lagée nyan. Tanyoe kon nyan tapeusiap-siap supaya rumoh beu ateueh gunong. Kira ie dari ateueh gunong itu biet. Sebab pengalaman dari tsunami, meunyoe ukeue sigoe ka peuki untông tanyoe. Ya kan? Maka oleh karena demikian kakak, bék sampai teungoh lam teungeut tanyoe maksiat, kemudian watée nyan Allah geucabut nyawöng tanyoe belum sempat kita bertaubat kepada Allah. Mai kamoe peureulée péng paki teungku, lakée mutang bak syedara siat. Hana ijok. Krit. Kon hana ijok. Tanyoe lheueh ijok glu lagèe ilèe. Han tatem bayeue. Janji mutang 2 buleuen, 3 thon hana tabalek-balek. Nyan tapeugah syedara han item tulông. Ni meusti paham kita kakak ibu abang. Syedara tanyoe item bantu peutang péng, maksudnya kon awaknyan ka leubeh péng kon. Kon awaknyan hana peureulèe péng. Kon awaknyan hana butuh uang. Tapi peucit dibantu tanyoe ijok péng peutang tanyoe karena tanyoe, karena dia sayang kepada kita. Hargai kasih sayang mereka. Karena sayang awaknyan tanyoe geujok. Ujoe tamutang bak syedara tabayeue lagèe tabayeue utang bak péng meukat. Ujoe tamutang bak syedara, tabayeue utang bak syedara nyan lagèe tabayeue utang bak bank. Rasa lom teungoh malam tageutok pintoe talakèe péng ijok lé syedara tanyoe. Tapi nyoe kon, watèe hana péng mutang bak keudè nyoe, watèe ka na péng mubloe bak keudè jih. Maka jahanam. Nyan tapeugah syedara han item tulông tanyoe, mengkambing hitamkan orang lain. Buset kalian. Panas lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Jumlah seudeukah malam nyoe, jadi malam Selasa, hana payah peugah, malam Selasa tadi malam nyoe. Nyoe satu apa satu apa sejuta? Dia salah kheun. Aki yo, asing tak saya. Sejuta. 1.777.000. 1.777.000. Oh. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ya Allah, ngon berkat sedekah malam nyoe ya Allah, malam nisfu Sya'ban, Allah lipat gandakan pahalanya bagi ureueng nyang meusedekah malam nyoe, dan Allah peusaho singoh mudah-mudahan deungon baginda Rasul di dalam surganya droeneuh ya Allah. Amin. Nyang hana jok. Nyang hana jok neupeusaho ngon ureueng nyang jok singoh di akhirat ya Allah. Amin kheun. Ha, geuhnyan bèk kriet. Nyoe na siribèe dijok ka bèk gob tamong syeuruga. Nyek-nyek kali ngon nyan. Dah. Ha. Jadi, nyoe keunoe azab daripada orang yang di mana mereka itu, peue nan nyan? Peue nan nyan? Yaitu memakan riba. Ka jeuet piôh, boh? Ka jeuet piôh. Apalagi trumon ini, ibu bapak kami di barat sana, di Labuhan Haji Barat, di Labuhan Haji, tahu kami. Trumon ini, kalau ideh lakab trumon nyoe kon kampung dolar. Kon hom, oh dolar pun hom, pokok dolar ilèe. Pokok jih tanyoe aneuk muda na tuho jak li, na keureuja. Moe dia gak meukarat. Dia gak meukarat kamoe di Labuhan Haji. Kon meukarat peue laén. Watèe peureulèe keureuja nyan kadang na, kadang tan. Na nyang meungontak lam krueng. Na nyang nak mita eungkôt. Inoe na nyang mita eungkôt? Na nyang racôn-racôn cit eungkôt? Na jih? Trok até. Tanyoe lagèe nyoe, bang, kalau bisa, ya. Kamoe ideh na cit lagèe nyan, na cit. Di mana lagèe nyoe? Ideh na peraturan. Soe nyang racôn eungkôt keunong saboh kubu. Ipeugah peraturannya bukan tak ada dasarnya. Kami di sana itu dibikinnya itu gini. Teukeudi na syedara tanyoe nyang jeuet keumawe, nyang jeuet meugontak, umpama jih kon. Kadang gobnyan meuteumé raseuki, geulantoe tabantu bah keu eungkôt rayeuk-rayeuk ju inan. Lagèe nyan deungoe. Kadang na ipeulara aneuk yatim teuk meusidroe, kadang na adik-adik nyang yatim-yatim teuk, abang itu bisa yatim ju, takeumawe. Ka han tatulông, bèk taboh mata pencarian mereka itu agak sulit begitu. Jadi, peue han jeuet tameudeh cit teungku, kon han jeuet peutimang-peutimang keu syedara tanyoe nyang hana raseuki nyoe. Kalau bisa, kalau hana bisa, hu. Terah awak nyoe. Dah lah, ya. Jadi itu. Jadi kalau bisa, kakak ibu-ibu, bèk lé bang tanyoe meulabu ngon ata nyang hareuem. Hana kupatéh teungku, bak bèk deh. Lé kupaksa awak nyoe patéh, ha? Lôn tugaih lôn peutrok. Lagèe nyan, tukang peutrok nyan, leubeh ngon saja hana bisa lom. Tak kuasa saya merubah bagaimana kemauan ibu bapak malam nyoe. Hana kuasa bak nyoe. Nyoe kuasa Allah Subhanahu wa Taala. Jadi ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ka ya, Nabi berangkat lom, Kemudian Nabi menengok ureuëng yang di mana mereka mencakar-cakar mukanya. Nyoe ureuëng nyang cakar-cakar mukanya, nyang buka-buka aib syedara tanyoe. Katakan ikok-kok, ikok-kok, ikok-kok muka, ikok-kok. Makin teuga ikok, makin iklik. Tapi makin iklik, makin ikok. Kukunya dari tembaga iklok ju, iklok ju. Ini ternyata orang-orang yang suka mengumbar daripada aib saudaranya sendiri. Tameuupat tanyoe, kemudian takheun keu gob, tapeupaki gob, tapeusuna gob. Nyoe keuh nyoe ka ibu tuan ban bandum. Nyoe ka jeuet piôh, ka jeuet piôh. Bak peulaén, singoh hai tateun, meukarat tanyoe. Laba tanyoe hana, adeueb cit ka teuntèe na. Takheun keu gob jinoe, laba tan, adeueb cit ka na. Lagèe nyan. Dah, kemudian berangkat lagi Nabi. Ketika Nabi turun di Masjidil Aqsa, bak watèe nyan trok keuh Nabi tanyoe ibu bapak di Masjidil Aqsa, di Palestina. Nah, Masjidil Aqsa nyoe ibu bapak na kelebihan bak Masjidil Aqsa nyoe hana tateumé bak Masjidil Haram. Na kelebihan bak Masjidil Aqsa nyoe hana tateumé di dalam Ka'bah. Leubeh Masjidil Aqsa. Pakon geupeuleubeh lé Allah? Mandum nabi dan rasul pernah berjamaah seluruhnya di dalam Masjidil Aqsa. Maka keberkahan Masjidil Aqsa itu luar biasa. Yang sedang sekarang itu digempur oleh Zionis Israel, ingin direbut dari Palestina. Ayo, syedara di Palestina jinoe ibu bapak geurada, nyoe musim dingin sekarang. Meunyoe tanyoe musim lupi, cuma tapeuduek-peuduek nyoe mantong lecek-lecek jalan. Tapi di sana musim lupi merebut nyawa. Aneuk miet nyang hana lé mak ngon ayah, hana ituho meutudôh, hana ituho lakée tulông, hana pat lakée bantu. Mak ngon ayah keunong bom, hana cit mak, aneuk hana mupat. Na ayah, keuluwarga ka habéh gadôh, teumanu-manu. Jadi ini yang mereka rasakan. Pakon? Karena dibantai oleh Zionis Israel laknatullah alaih. Nah, jadi ibu bapak dan mandum ya. Ya. Meunyoe ka han ék tajak muprang keu tabantu, berusahalah meunyoe na péng tanyoe meu-50 rubée, meu-30 rubée, atau ka meu-100 rubée, tulông kirém keu syedara tanyoe idéh. Sibuleuen sigoe jeuet, sibuleuen sigoe. Oh, han ék lom sibuleuen sigoe, Teungku, 2 buleuen sigoe. Meunyoe 30 rubée takirém kakak, berarti ka na saboh pruet nyang troh ngon 30 rubée nyang na di Palestina. Kalau 50 takirém ka na dua boh, kalau 100 takirém ka na pruet droe ureuëng nyang troh di Palestina. Bantu saudara-saudara kita yang ada di sana. Cara jih kiban, Teungku, kalian buka FB kalian. Nah, scroll-scroll sumbang sekarang, sumbang ju. Sumbang ju. Nah, buku. Cara jih meurunoe ju inan. Enteuk buka, enteuk pasoe nan, pasoe nomor HP, pasoe akun tanyoe, kalau hana akun, copy paste mantong akun nyang ka na, kemudian iteubiet nomor rekening ngon peue nyang keuneuk bantu, kalau ngon BSI, teugon BSI, enteuk iteubiet Bayeun, iteubiet nomor rekening, copy nomor rekening inan, paste enteuk bak Bayeun tanyoe, kemudian ta-copy jumlah kiriman tanyoe, tapaste idéh enteuk bak Bayeun. Lagée nyan, kirém, bantu syedara tanyoe nyang inan, bantu. Sayang tanyoe kakak, deuk-deuk idéh ka pijuet-pijuet. Di Sudan pih laén nyoe. Bantu. Ilôn Teungku rencana keuneuk jak muprang keu di Palestina, keuneuk beurangkat Teungku. Bék bang, hana peukara. Meunyoe tanyoe tajak keudeh kon maté timbak bang, gulé-gulé lam abée maté. Model-model tanyoe tajak muprang keudeh kon tamah jih, tamah beuban gob. Carông timbak tupée nyoe. Timbak leuek, timbak ngon pineung, timbak beuruak, nyan carông nyoe. Trok keudeh Israel teulawan. Meuhantoe batée maté. Kirém péng dong. Nyan na pikir kirém péng. Dah ya. Dua ban teman bandum dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Meunan Nabi trok di Masjidil Aqsa, Nabi tamong lam Masjidil Aqsa watée nyan lewat pintoe searah Yaman. Meunan geutamong Nabi, nabi-nabi nyang laén cit ka teupreh na. Ha? Nah, Jibril azan, Nabi masuk saf pertama, solatlah baginda Nabi. Ketika Nabi selesai solat, watée nyan Nabi berangkat, nabi-nabi yang lain berangkat bak tempat asal, kemudian Nabi teubiet u luwa geusediakan tiga air, ie susu, ie arak, ie putéh. Watée nyan Nabi geujép susu. Bismillahirrahmanirrahim. Pap gitu. Sadaqta wa barakta ya Muhammad, laqad asabtal haq. Benar kata ya Muhammad, memang engkau orang yang diberkati ya Rasulullah. Pilihanmu tepat. Pakon Jibril, Muhammad, meunyoe tajép ie arak bunoe Muhammad, maka umatmu akan terlena dan mabuk dengan keindahan dunia hingga mereka lupa kepada akhirat. Kemudian meunyoe tajieb ie putéh bunoe Muhammad, umatmu nanti akan tenggelam dalam lautan kemaksiatan hingga mereka lupa untuk bertaubat. Untung susu tajieb Muhammad. Susu nyoe lambang kesucian. Maka jih Muhammad, sibatat-batat umat gata, tetap umat gata singoh saboh masa teuingat keu Allah. Maka sibatat-batat tanyoe kakak teuingat tanyoe keu Tuhan. Contoh, seumayang han tatem, puasa han tapatéh, jakeuet han tapeuteubiet, seudeukah hana tatem. Watée geumpa keu soe teuingat nyoe? Keu soe? Allah. Geuguyoe donya lagée nyoe Allah, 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 Allah. Pudôh babah tanyoe ngon Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, bantu kamoe ya Allah. Malaikat kalon, ah, dibantu nyoe. Kamoe guyoe keu Allah, dan tanyoe maté mak han katem seumayang. Tapi itu kenyataannya. Meunyoe na tutong-tutong, tanyoe nyang azan, padahai nangka nyoe keu ureuëng azan banci tanyoe. Meunan tutong, Allahu Akbar. Malaikat na, di dapur nyoe. Teuingat tanyoe keu tu, nyan efek susu nyang geujieb lé Baginda Rasul. Watée tanyoe sakét, ibu bapak, keu soe teuingat? Allah. Teuéh idéh di rumoh sakét, dapat tuan ka saboh-saboh teuh nafah. Ka lagée nyan. Lam ruang ICU dilap sakét teungoh malam, tanyoe sadar mantong. Inan Allah teuingat tanyoe. Nyang tukang sah mantong juga. Allah. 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 Nyan lam keuadaan hana seumayang tanyoe. Teungoh malam tabeudôh takalon ubak inong tanyoe ka teungoh. Inan teuingat, "Ya Allah, ya Tuhan, kubeungoh kujak seupôt kuwoe kumumita untuk kupeuseunang jih. Teulôn sakét lagée nyoe seumpat iéh." Mabaki hana iéh ka dua malam meujaga daripada maté tadi. Takalon rot tingkap aneuk nyoe lalé meu'en HP, "Ya Allah, ya Tuhan, kubulée jih darah ilôn kujaga kusayang jih, tapi trok até sakét lôn lagée nyoe jih." Meu'en-meu'en HP, timu boh status, timu balah WA, ya Allah. Tapi watée nyan teuingat tanyoe hana pat lôn meutumpang seulaén bak Droeneuh, ya Allah. Peuampôn desya lôn, ya Allah, peuampôn desya lôn, ya Allah. Nyoe meunyoe puléh lôn kuqadha seumayang, ya Allah, kuqadha, ya Allah. Bak budok lôn kuqadha, ya Allah. Geupeupuléh lé Allah Taala, geupeupuléh. Taqadha seumayang, tapi 3 minggu. 3 minggu taqadha seumayang, anco tika seumayang jih. Boh buludu-buludu teupot tapeulaku. Nyan tu. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, amin, amin, ahad. Usalli fardhu dhuhri arba'a raka'atin sunnah qadaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Pokok jih taqadha. Na nyang pajoh bu cok uroe tuwoe tadi. Kheun lé inong tanyoe, "Bang, pajoh bu lé, Bang, dua boh teuk." Kuqadha dua boh, dua boh teuk. Inong nyan gusuk dada nyan. Alhamdulillah, ya Allah, hana kusangka sadar lakoe lôn, pancuri sawit lakoe lôn. Sadar lakoe lôn, ya Allah, alhamdulillah. 3 minggu taqadha seumayang, ka gét sehat, tinggai seumayang wajéb. Qadha hana lé. Sibuleuen ka gét sehat, ngon seumayang sehat hana payah lé. Pajan lom teuingat keu Tuhan, watée sakét sigoe teuk. Walaupun lagée nyan teutap teuingat tanyoe keu Allah. Nyoe peue efek susu. Kemudian Nabi ketika itu ibu bapak turun, keluar, turunlah Mi'raj. Nabi ateueh geutanyoe pertama, langit pertama, kedua, ketiga, singkat cerita ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe ka poh 11.30, hana peue takarat lé, teuka éh ju bagah-bagah, teuka bak phon bagah-bagah. Nan trok Nabi keudeh bak langit yang ketujuh, meurumpok ngon Nabi Ibrahim, kemudian sampai Nabi ketika itu ke, yaitu Sidratil Muntaha, satu pohon yang sangat besar luar biasa. Ketika watée nyan keu Allah geupeurintahkan Jibril, "Jibril, na lôn tuan ya Allah, bawa jalan-jalan kekasihku ke surga." "Gét ya Allah." Geumé keu Nabi lam syeuruga. Meunan Malik Ridwan membuka pintu surga, inan geukalon lé Nabi tanyoe, "Ma la ainun ra'at, wa la uzunun sami'at, wa la khatara ala qalbin basyar." Sesuatu yang hantom pernah dikalon lé mata, hantom pernah dideungoe lé geulinyueng, hantom pernah terlintas di hati dan pikiran kita manusia. Nyoe keunyoe nikmat yang Allah sediakan untuk hamba-Nya yang taat lelah ketika hidup di dunia nyoe. Inan, Kira jih lam syeuruga nyan ibu boh kayèe le. Wa fakihatin katsiratin la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Buah kayunya banyak. La maqtu'ah, tak bermusim. Hana putôh. Putôh kayèe nyang na lam syeuruga. Ya, contoh. Nyoe na boh anggur, anggur ijo. Idéh na cit boh anggur ijo. Inoe na boh juruk, idéh na cit boh juruk. Oh, boh salak, boh salak. Boh pisang na cit idéh. Nyoe gambaran boh kayèe nyang na idéh. Keupeue na inoe Teungku? Supaya teupeue nan. Meunyoe trok tanyoe keudéh singoh, hana payah tanyong lé bak Jibril. Meurumpok mu panyang, panyang-panyang boh, hana payah tanyong lé. Malaikat nyoe peue nan ni panyang-panyang oh. Nyan boh pisang. Oh, boh pisang. Hana payah tanyong lé. Pakon? Ka tateupeue. Ban lewat jalan syeuruga, oh, boh pisang. Oh, boh markisa. Anggur. Oh. Lagèe nyan, oh, oh ju. Nyang hana lam syeuruga singoh nyang tapula tanyoe inoe boh sawét. Ka saloe hana boh sawét nyoe. Pakon hana Teungku, kadang cit na boh sawét idéh Teungku. Keupeue sawét idéh ka toke? Na toke idéh. Cit toke sawét inoe Teungku, teungoh ibloe sawét idéh Teungku. Hana buet laén jak bloe sawét idéh. Kadang cit na Teungku pabrik pat. Hana pabrik sawét idéh. Kadang cit na pabrik idéh Teungku. Jinoe tanyong bak ibu bapak. Sawét tamé u pabrik, ipasoe lam meusén, ipasoe lam pabrik nyan, iteubiet peue? Minyeuk. Minyeuk keupeue? Pajoh masak apa? Lam syeuruga hana payah masak, keupeue minyeuk? Hana kompor gas idéh. Hana ureueng peubloe tabung gas 3 kilo idéh. Hana. Mampu cit tapajoh Teungku peue hawa. Hawa engkau croh tinggai kheun. Bace teucroh, bace teucroh. Gulubuk-gulubuk lagi bace teucroh. Tinggai pajoh. Boh punyi teuruboh. Kucupuk-kucupuk boh punyi nyan. Dah. Hana payah. Jadi peue nyang peureulèe nyoe? Tinggai peugah. Nyoe donya nyoe kalon. Na hék nyoe idéh han. I donya inoe nyang hék nyoe. Nyoe kalon nyoe. Idéh lam syeuruga, tirai jendela itu, tirai jendela, tirai jendela. Ketika pagi dia terbuka sendiri, ketika malam tertutup sendiri. Otomatis, metik, metik. Meunyoe i donya tatarek lé, tatarek lé. Beungoh ilèe keudeh. Nyang meunyoe ka teutek cegok sambung, meuhabéh. Idéh ha, i donya hék nyoe. Ujoe kalon tanyoe ibu bapak i donya. Meunyoe hék cit hék inoe. Beudôh tanyoe poh 6. Poh 6 dah beudôh. Poh 6 beungoh. Wah pinggan, teumampu. Peugoe aneuk nyang mantong TK, peugoe aneuk nyang mantong SD yue manoe. Kemudian peumanoe aneuk nyang mantong TK, nyang SD na meulé teuma jih. Na nyang tuha nyoe manoe di rajah keu lé. Meukarat lagèe itu nyang ka teumah ureueng dah. Bubagaih ka manoe hayah ka, ha? Nyoe kok ka hék mai peue teulat kok ka. Rajah i dah. Lheueh manoe nyang tapeutamong laju peumanoe, kemudian taseugot uk nyang TK, taboh beudak nyang SD, tarampot bak nyang SD, nyang SMP pih hana tem talu. Mak, seuliweue lom pak mak, bak yah kah katanya. Seuliweue kah bak lôn jih. Nyang SMA lakèe mak jajan. Ya mak, jajan lom pak mak. Lam lamari ka lam. Hana mak, ngon mata ka lam, ngon gaki. Itanyoe kadang bagaih tuha nyang keudék nyoe, bang beungoh ka teumeunak tu. Nyang keu makai le winong stress karena nyoe. Makai bapak-bapak nyang pakon winong nyang kundek di rumoh, nyang keudék beungoh hanco dak keadaan ni. Ujoe keu peurati, ujoe peurati, oh lagèe nyan. Nyoe taseugot jih taboh beudak nyoe tajak intat teuma nyan. Keubai tanyoe ibu bapak bak na cit nyang bansa ramé aneuk ha. Pi jih lôn kalon-kalon lôn peurati-peurati lé pakon, cit lé pakon ho. Tanyoe ureueng-ureueng kureueng mampu ureueng ramé ma aneuk lé pakon. Kalon. Cuba nyoe kalau ureueng kaya-kaya, nyoe kalau ureueng kaya-kaya. Lhèe droe, sidroe, dua, paléng ramé lhèe droe aneuk. Itanyoe meutamon. Lagèe jineurok pageue lagèe beureukat. Ramé lé takot. Lahé laju-laju. Makin meukarat ekonomi, sigoe batuk sigoe nè, sigoe batuk sigoe nè, lepas. Laju-laju. Cit ka lagèe nyan. Kadang-kadang nyang inong ka beungèh mak keulatô. Ibu-ibu ka beungèh. Mah hana salah jih beungèh. Jih gohlom jeuet ijak lom lé mama bintéh nyoe ka lom. Ka malèe nyoe. Nah, kadang inong ipeugah, "Kau inong, nyoe meusti taklim, nyoe taklim, nyoe taklim, Yasin, nyoe taklim, nyoe taklim." Tong ubi nyang nyoe ka meunganu nyoe, gob nyang meunganu nyoe. Kamoe agam teuh awak nyoe peugah lagèe nyan, pike nyoe mangat that até kamoe, ha. Walaupun kamoe teukem ada nyang peugah nyan, kem, kem, kem di luwa lam até hancô. Nyan dari trok lampôh sawét, man ulèe lagèe nyoe. Allah, tunggu pakon mana lom, ya Allah. Maka inyoe mulai malam nyoe hana peue beungèh-beungèh keu lakoe. Jadi kiban cit tunggu, manök ju hana peue malèe. Beuramé ju, beuramé. Bikin Nabi itu bangga di akhirat nanti. Rasul bangga dengan umat yang ramé aneuk singoh di akhirat. Beuramé ju. Tujoh teungku jeuet, lapan na masalah, sikureueng hayak ju, 10 nyang leubeh paih. Oh ju. Ipeugah lé gob teungku, soe peugah, soe peugah. Na ureueng inong ipeugah teungku keu lôn, ipeugah keu lôn teungku. Ipeugah seuôt, bèk iem. Ai makcik kalon gob ka, pakon? Pakon? Kok hana pakon, dek jih ubit dak mantong. Ma ubit pakon? Nang lakoe. Hana kulakèe breuh meusikai u rumoh ka kupeurayeuk aneuk lôn. Lagèe nyan jih. Lucu. Bangga. Dah ya? Yang paling sakit adalah ketika hati dipenuhi dengan cinta, tapi tak ditakdirkan untuk bersama. Kirém bak Kais. Wow, keu lé Kais. Amazing keu lé. Pungo Kais. Teungku lagèe nyoe cit. Hak ék geuteun lé teungku nyoe, hak ék teun lé teungku nyoe, hana ituho peugah, peugah bak ngon teuk, tanyoe meunyoe ngon tapeugah teuk kai peumalèe tanyoe. Tanyoe cit bak, meunyoe model nyang beuntuk tanyoe. Tanyoe brok, tijih lagak, ada tapeugah bak ngon ipeukém. Ilôn galak keu si nyan kiban cara jih. Ikah galak meu ilôn galak cit, ikeu lé ngon. Maho tanyoe. Kon lagèe nyan, model-model kah hana beukakarak lé, kana kamoe. Adik hana geutuho curhat, meugeucurhat teuk bak abu, abu pimpinan, rasakan bahagia. Sabe keunong kheun tanyoe. Ujoe peurati udép lam donya, ujoe kalon, ujoe kalon. Sabe keunong kheun. Luqmanul Hakim itu pernah kita dengar ceritanya. Kan? Geujak ngon aneuk geumé, na saboh keuleudai peugah, na saboh riwayat keuleudai. Yang dia bawa itu keuleudai. Geuhu keuleudai. Jak ngon aneuk ngon tapak, meurumpok saboh rombongan, peue kheun lé ureueng watèe nyan? Keuleudai na pakon hana ék. Honda na pakon teutulak, nyoe basa tanyoe. Adak tanyoe dak ureueng takheun cit. Meunyoe na ureueng umpamai lewat itulak Honda dua ngon inong, itulak, itulak keudua ngon inong. Tatanyong, "Bang, bukon bocok?" "Hana." "Abéh minyeuk?" "Hai teuh udép Honda?" "Kon, item." "Mang keuchik neutulak?" "Galak-galak kutulak." Manyang lam ulèe tanyoe peue kon ilap, ah. Ma awak awai lagèe nyan cit. Keuleudai na tunggangan, tapi hana geuék. Mangkong roh ikheun cit. Na, na ék, na, na, na ék ni. Ka ék, karena keuleudai nyan ubit, ék sidroe. Kheun lé ayah watèe nyan, "Neuk, gata ék gata meutuah." Ureueng mana peugah, "Ayah ilèe ék." Kheun lé aneuk, "Ayah, ayah yang naik, biar saya yang membawa keledai." Mé, ka ék, ka ék, ka ék geuh nyan. Mé lé aneuk, meurumpok saboh keulompok manusia teuk, peue kheun? Ureueng tuha trok até yue aneuk tarek. Padahai kon tanyoe nyang tuha tukang tarek, aneuk tapeuék. Tanyoe cit ka hék taék awai. Kheun lé Luqmanul Hakim bak aneuk, "Na ka deungoe meutuwah?" "Na, Yah." "Ha, nyoe yah trôn ayah ka ék kah?" Ék man, meurumpok saboh keulompok teuk, hana utak. Trok até ureueng tuha kayue jak ngon tapak. Ilap kah? Padahai kong kah tarek. "Na ka deungoe meutuwah?" "Na, Yah." "Nyoe taék dua-dua tanyoe ateueh nyoe." Ék dua-dua. Ék dua-dua, lewat saboh keulompok teuk. Iban manusia meuilanya tak buet. Nyambe binatang dua taék, meutuboh droe nyang ék peutimang, padahai kon bék takarat lé. Na ka deungoe meutuwah? Nah, ini pelajarannya apa? Adak timang tapeubuet pandangan gob tetap akan tidak akan sama. Itanyoe nyang ramé aneuk keunong kheun, nyang hana aneuk pih keunong kheun. Nyang 8 thon lheueh meukawen hana aneuk, nyan ikheun cit. Tanggong ikheun. Na jeulaih. Ilôn bak sang lakoe hana paih. Keu nyang laén kon cit inong, lam keuturonan inong cit na nyang hana aneuk. Kalon keuh inong, bapok lé angén rubah kalon. Nyang hana aneuk. Nyang tanyoe ramé aneuk keunong kheun cit. Si Aat sagoe nyan, si Aat laén. Maka itanyoe nyoe kakak, bèk peutimang gob, meuaneuk ju. Dah, balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Ha, di mayang. Ya. Ka lheueh tanyoe taujoe, meuaneuk hana, keumudian watèe muda mat hana raseuki, ka lheueh meukawen hana raseuki, keumudian teuka meuaneuk hana meuraseuki. Biasa jih tanyoe meunyoe ka lagèe nyoe abang, biasa jih adék, nyoe tanyoe akan tapulang bak Allah. Biasa lagèe nyan, meunyoe ka hék tausaha han tateumé, teutap bak gurèe tawoe. Nyoe tajak bak abu-abu, tajak bak abati, abati. Keu abati. Neujok amalan lôn saboh nyang bisa kuamai supaya mudah raseuki lôn. Lagèe nyan untuk amalan. Abati ngon kalon teuk atau abu kalon teuk, abu kalon teuk. Meunyoe tanyoe jeuet baca Quran, yakin seumayang, geujok eunteuk surah Al-Waqiah leungkap dengan tarikat. Ha, lagèe nyan. Jok surat Waqiah leungkap ngon tarekat, nyan tong amai. Nyan meunyoe tanyoe jeuet baca Quran. Nyang lagèe geupeugah lé abati nanti 90%. Ma nyang trok keunoe umpama nyang trok bak abu cah na. Nyang baca Quran, peue tajok Waqiah. Waqiah-waqiah tetapi jih teungoh malam. Ha, meunyoe kalon lé abu untuk umpama lé gurèe tanyoe untuk umpama hana jeuet baca Quran, nyan geujok saboh toh istighfar. Sebab salah saboh fadilah istighfar nyoe kakak abang membuka pintu rezeki kita. Kheun lé abu, nyoe ka amai. Malam ka hapai, ka baca. Padit goe abu, 100 goe simalam. Itanyoe mulai takacok istighfar meukuboh ia bah nyan. Astagfirullahalazim. Atubu ilaih. Astagfirullah. Simalam 100 goe, sibuleuen taamai, makin apot-apot. Makin apot-apot. Kujoe sibuleuen teuk. Cok sibuleuen teuk, meutamah brat. Sibuleuen teuk kadang. 3 buleuen taamai, han meuubah pintoe raseuki. Nyoe takheun keu abu, sulet abu, hana can. Istighfar hana mujarab. Sebenarnya bukan tak mujarab. Kita sendiri yang tak tahu membedakan tujuan dan fadilah satu amalan. Tujuan tanyoe istighfar nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum adalah untuk lakèe ampôn. Fadilah istighfar nyoe mudah raseuki. Bèk tapoh tujuan istighfar nyan untuk mudah raseuki. Meunyoe hana mudah, beu-o tanyoe istighfar. Iji fadilah nyang kana. Tujuan istighfar lakèe ampôn, fadilah istighfar itu mudah rezeki, sementara sama geutanyoe teupeue bahwa fadilah itu hak prerogatif daripada Allah. Istighfar ju. Masalah geujok raseuki mudah, nyoe hak peto daripada Allah. Meunyoe geujok mudah raseuki ngon sabab istighfar, itu bertanda Allah ingin kita bersyukur. Hana mudah raseuki ngon sabab istighfar, tandanya Allah ingin geutanyoe sabar. Begitu. Lagèe nyoe cit seumayang. Walaupun hana khusyuk tanyoe seumayang, walaupun seumayang tanyoe digelar dengan solat yang kosong, ingat, bèk tinggai seumayang. Haba gasai lagèe nyoe, utang tanyoe glah, utang tanyoe glah, laba hana. Glah cit. Makanya adék-adék lôn tuan, bang-abang, nyoe malam nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum, kon makna lôn peugah masalah khusyuk seumayang, lôn ka khusyuk seumayang kon. Nyoe sama-sama tameurunoe. Sama-sama taujoe-ujoe. Iji lagèe nyoe, meunyoe tapreh tanyoe beukhusyuk seumayang, barô tapeurunoe cara khusyuk seumayang bak gob, trok kiamat tanyoe nyoe han tateumé peurunoe gob. Meunyoe tapreh tanyoe gleh daripada desya supaya jeuet tatam gob peubuet desya, sampai kiamat han tateumé tam peubuet desya. Tanyoe desya watèe nyan. Sebab lagèe nyoe, bang. Walaupun kita seorang pendosa, apabila kita tengok orang lain sedang melakukan dosa, wajib bagi kita umat Nabi Muhammad tatam gob peubuet desya. Walaupun tanyoe teungoh peubuet desya. Tanyoe teungoh meuupat. Na awak laén trok jak meuupat mainan. Tam, tam. Bèk ka meuupat kah? Mamak cik, lôn laén. Meunyoe hana tatam gob meuupat, dua boh desya tanyoe. Pertama, desya tanyoe meuupat saboh, dosa tanyoe tapeudiyeu gob meuupat saboh. Sebab amar ma'ruf nahi mungkar nyoe, kakak ibu, bukan tugas khusus para teungku-teungku dan ulama-ulama tanyoe. Amar ma'ruf nahi mungkar nyoe, adek, nyoe jih tugas yang orang di mana mereka menganggap dirinya sebagai umat Nabi Muhammad. Tanyoe teungoh tacu-meucu, na pancuri laén trok tam. Meunyoe bisa tampa, tampa sigoe. Pancuri tampa pancuri. Teungoh tacok manok gob. Teungoh taluem poi. Ilikot empu manok, rupa manok kana nyang laén lom, na teungoh meuluem cit. Buet keunoe. Macam manok, bang. Mai bang buet keunoe. Lôn nyan cit. Kah bèk lé kacok. Pakon? Meunyoe kupeudiyeu kacok desya lôn. Mai bang. Lôn laén teuk. Tu bagi. Ikah, wo. Gilo kah ndeuek ngon agam. Lagèe nyoe, meunyoe tapeudiyeu gob ceumucu, ngon-ngon tanyoe ikot desya. Dua. Makanya lagèe nyan kakak ibu tuan bandum. Makanya malam nyoe kon makna lôn ka khusyuk seumayang, kon sama-sama tameurunoe. Dah. Meunyoe inoe meurunoe. Kamoe ideh meurunoe. Kon ka janji bunoe bahasa ideh. Ayo kuat peusiblah bahasa inoe. Nyoe bahasa ideh. Dah. Nah, itu. Jadi, adik-adik, bèk tinggai sembahyang. Bèk tinggai sembahyang. Pakon, jangan kalian bikin hidup ini lelah. Sebab lagèe nyoe. Lôn teungku mantong muda, teungku singoh umu-umu 50 thôn singoh, teungku lôn seumayang, lôn taubat, teungku. Kon buet nyan, kon. Hana nyan. Jadi makna jih adik-adik lôn nyang muda-muda, adik-adik lôn para pemuda, adik-adik lôn nyang gadih-gadih, kalian tenaga masih ada, pikiran mantong timang, kemudian mata mantong gleh, linyueng mantong trang, adak jeuet seumayang bèk awak nyoe tinggai. Menyesal kalian di hari tua nanti, menyesal. Bèk tapike ka tataubat tanyoe singoh watèe umu 50 thôn, seumayang nyang ka tatinggai nyan hana wajéb qadha. Wajéb qadha. Lam mazhab Imam Asy-Syafi'i menjelaskan, ibadah nyang wajéb meunyoe tinggai wajéb qadha. Ibadah nyang sunat meunyoe tinggai sunat qadha. Seumayang wajéb, meunyoe tinggai wajéb qadha. Lôn teungku singoh lôn qadha watèe umu lôn ka 50 thôn. Peue trok watèe umu 50 thôn? Peue ka pasti trok umu 50 thôn? Han takalon adék ngon-ngon tanyoe nyang seubaya ngon tanyoe jinoe ka geupeuleukot donya tinggai geuwoe bak Allah Taala. Bagaimana nasib mereka sekarang di alam barzakh sementara solat pernah mereka tinggalkan? Han jeuet keu peulajaran tanyoe ata nyan? Bukankah Nabi mengatakan, "Kafa bil mauti mau'izah," cukup kematian itu sebagai pelajaran bagi kamu. Bèk tapike tanyoe panyang that umu tanyoe. Takalon yah wa tanyoe jinoe, takalon yah wa tanyoe, nek tanyoe ka tuha. Gohlom pasti tanyoe trok lagèe umu yah wa dan nek tanyoe nyan. Lagèe nyan. Oh, lôn teungku trok umu lôn teungku. Bak kaum peulaén, keuluwarga lôn teungku panyang mandum umu. Yah lôn panyang umu, mak lôn panyang umu, nek lôn panyang umu, nek tu lôn panyang umu, paman lôn panyang umu, lawan lôn panyang umu teungku, mandum panyang umu, nyoe trok bak lôn teungku, insya Allah panyang umu lôn teungku. Ka jeuet, oke. Meunyoe panyang umu tanyoe ka jeuet. Umu 50 lôn tobat teungoh teungku. Gèt, hana masalah. Di ketika dari umu 15 thôn tatinggai seumayang, sampai umu 50 thôn, 35 thôn tatinggai seumayang, bak umu 50 takadha seumayang. Sanggup kita mengqadha siuroe simalam 100 boh watèe? Umu 50 takadha seumayang siuroe 100 boh watèe mangat bagaih habéh. Ilap lambung tanyoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allah. Assalamualaikum. Shalli fardhu dhuhri arba'a raka'atin qadha lil. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan lheueh seumayang 100 boh, ilap ju angén. Maté. Mayang laén hana teumé qadha. Hadi ndak bisa. Oh, Teungku, lôn singoh watée umu 50 thon, Teungku, lôn qadha, Teungku, saboh-saboh. Saboh seumayang wajéb, saboh lôn qadha, saboh wajéb, saboh qadha, Teungku. Seumayang leuhô, lôn qadha leuhô. Mayang asar, lôn qadha asar. Iya, tapi ingat, meunyoe 35 thon tatinggai seumayang, model nyoe cara taqadha seumayang, butuh waktu kita 35 tahun baru selesai solat yang kita tinggalkan. Makna jih peue? Meunyoe umu 50 tamulai taqadha seumayang, beuna umu tanyoe 85 thon baru selesai seumayang taqadha. Maék tu umu 85 thon, sementara umat Nabi Muhammad nyoe usia ghalibnya itu seutôt Nabi tanyoe. Kan umu ghalib tanyoe kakak ibu kan seutôt umu Nabi jinoe. Padit umu Nabi? 63 thon, 63 tahun. Maka rata-rata tanyoe umat Nabi Muhammad nyoe di ateueh 60, di miyueb 70 meuninggai. Ujoe kalon? Rata-rata. Sidroe-droe nyang na meuninggai umu 90 thon. Sidroe-droe nyang na meuninggai umu 100 thon. Nyan sidroe-droe, hana mandum. Nyang umu 100 thon umpama, 100 thon. Nyan pih hanjeuet keu ureueng lé, ka jeuet keu barang anti. Ya kan? Tapi nyang ghaleb bak tanyoe jinoe tapeubuet umu tanyoe jinoe 63, 65, 67, 62, 55. Inan ka seulamat tanyoe. Jadi meunyoe teukeudi taseutôt umu Nabi, umu ghaleb, tanyoe umu Nabi. Meunyoe na umu tanyoe umpamai malam nyoe 60 thon, padit thon teuk nyoe taseutôt umu Nabi? Padit thon teuk? 13 thon teuk. Padit? 3 thon teuk. Ma meunyoe na umu tanyoe malam nyoe 62 thon, 11 buleuen, 29 uroe ki. Kon singoh beungoh maté ya. Jadi pajan taqadha seumayang? Adik, makanya adik-adik, peubuet seumayang, dik, peubuet seumayang. Sesibuk apapun kalian, lôn pat lôn dakwah lôn tekankan tentang seumayang. Pakon, pakon meunan? Nyoe amal seumayang nyoe pembeda antara mukmin sejati dengan orang yang lain. Ha, geuh nyan. Adik-adik tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, ya. Lôn Teungku pengen seumayang nyoe beumangat, kiban cara Teungku? Pengen lôn seumayang nyoe beutimang, kiban Teungku? Pengen lôn seumayang nyoe beuna nilai di hadapan Allah, bagaimana caranya Teungku? Meunoe. Meunyoe tanyoe keuneuk seumayang beuna nilai di hadapan Allah, yang pertama, beukhusyuk tanyoe seumayang. Cara beukhusyuk kiban Teungku? Meunyoe tanyoe keuneuk khusyuk seumayang, beutateupeue ilée peue makna khusyuk. Khusyuk nyoe bahasa Arab. Meunyoe bahasa tanyoe, konsentrasi. Konsentrasi. Meunyoe bahasa laén, konsentrasi, bahasa laén. Konsentrasi, bahasa laén. Peue? Hah? Konsentrasi, bahasa laén peue nyang mangat tamuphom? Fokus. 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 Ha, fokus-fokus lah teungoh malam. Baik dak pikir dak. Nyang laén hana peuingat lé. Fokus ju. Fokus, makna jih peue? Ketika tapeubuet saboh-saboh buet, mata tanyoe keunan, babah tanyoe keunan, linyueng tanyoe keunan, pikiran dan até tanyoe keunan. Contoh, contoh. Tanyoe ceumeucop bajée, cop bajée. Inoe na nyang ceumeucop? Na, ya. Lheueh takoh, lheueh tauku bajée gob, lheueh tauku ija, kemudian takoh, lheueh takoh tacop. Watée tacop nyan ujoe kalon. Até tanyoe keunan, mata tanyoe keunan, linyueng tanyoe keunan, pikiran tanyoe keunan. Ah, lagée nyan. Tapi jok, teungoh tacop bajée gob, até tanyoe bak awak bank siat-siat iluem tanyoe. Nyan lheueh tacok gitik singét macam tu hana timang. Pakon bak buet lagée nyoe tanyoe bisa khusyuk, kakak? Pakon bak seumayang hana bisa? Sebenarnya bukan tak bisa, kita yang tak mau. Khusyuknya jih lagée nyan, tamé até tanyoe, pikiran tanyoe keunan. Cara jih Teungku kiban Teungku, caranya bagaimana Teungku? Geuh nyoe. Até tanyoe nyoe mantong kleuet. Mantong kleuet, tapeuseuit. Kiban cara tapeuseuit Teungku? Paksa. Paksa jih. Geuh nyoe. Umpama jih tanyoe kon na acara rumoh syedara idéh di Beureunuen, di Beureunuen. Angkat tanyoe u Beureunuen. Atau u Tangsi. Oh, u Tangsi cit inoe. Angkat u Beureunuen. Trok keudéh u Beureunuen ta rumoh syedara tanyoe khanuri. Tabantu. Lheueh tabantu ka dua uroe tanyoe inan, ka dua uroe tanyoe inan. Até keuneuk woe keunoe, deuh takalon na manok gobnyan le. Le manok. Takheun bak gobnyan meunoe. "Ah, makcik, Makcik jok manok lôn dua boh untuk lôn peulara. Kadang singoh item tuh aneuk lagèe nyan. Cik jok dua boh. Singoh meunyoe teukeudi na aneuk 10 neuk lôn jok makcik sineuk lagèe nyan. Maksud i, makcik sineuk, tanyoe sineuk, nyang lapan neuk i pajoh lé peunyakét. Nyan maksud i. Dah hana mita tabagi dua jih, kan, kan? Jeuet, jok sineuk. Nyang toh nak suka, makcik jok ju nyang toh. Pokok jih agam sineuk, inong sineuk. Bèk makcik jok agam bandua, enteuk LGBT matrok jih keudeh. Keunyan utang si. Makcik jok inong sineuk, agam sineuk, nyang agam sineuk. Gèt jok, tacok tapuwoe keunoe u Beureunon, u Sangse, gampông tanyoe. Trok keunoe manok nyang dari Beureunon, trok keunoe, takurong peue tapeuleueh? Takurong. Takurong lam geurupoh ilèe. Faham kan? Meunyoe tapeuleueh ju han tuho woe. Sabab ijih han teuh hantom ikalon nyoe, peue nan gampông nyoe? Lubok Badeuk. Nyang tom ikalon Beureunon. Lubok Badeuk maah, laén that gampông inoe ikheun. Manok kheun kon lôn. Lôn ka biasa inoe, meunyoe bon lôn tamong keunoe. Malam pih hana deuh lôn kalon. Dah. Adi tacok na takurong, tabi eumpeuen lam geurupoh, iteubiet tacok tapeutamong lom. Iteubiet lom, talét tacok tapeutamong lom. Takurong nyang ka lagèe nyoe nyoe leubeh kureueng 10 uroe umpama takurong. Ka 10 uroe takurong, nyoe watèe tapeuleueh, itupat woe peue han? Itupat. Pakon itupat? Karena ka biasa. Watèe iteubiet tacok lé lom, iteubiet tapeutamong lé lom, iteubiet tapeulop lé lom, iteubiet tapeulop lé lom. Jadi ka biasa, ka biasa, lheueh 10 uroe bak watèe nyan hana payah peulop lé, ilop keudroe jih watèe nyan. Pakon ka biasa, lagèe nyoe keu até tanyoe, bang. Teungoh taseumayang, iplueng ho laén. Teungoh taseumayang, iteubiet keudeh utang se. Watèe teungoh lagèe iteubiet, puwoe balek. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Ikheun lé até tanyoe. Peue ka trok awak nyang seumula peue gohlom, peue ka trok awak nyang seumula peue gohlom. Nyoe sang meunyoe ka trok, sang ka trok jih u blang, meunyoe ka trok gohlom kuat intat kupi, kiban cara nyoe. Cok até tanyoe puwoe balek, nyan ho keunan, keunoe woe, keunoe woe, keunoe. Teungoh mangat lom até tanyoe inan iteubiet lé bak keudè tangsi. Cok puwoe lom keunoe. Keunoe, keunoe, keunoe. Tapi keunoe-keunoe bèk kheun. Bèk dalam Allahu Akbar iteubiet até nyan ho, ho, ho. Bateue seumayang nyoe. Nyan lôn kheun lagèe nyan. Teubiet tatamong, iteubiet tatarek balek, iteubiet tatarek balek, tateubiet paksa balek, teubiet. Jadi ketika selalu kita memaksa, maka dia akan terbiasa. Ketika terbiasa, maka bisa. Jadi Teungku, supaya bèk teuga that iteubiet até lôn kiban Teungku, bèk kleuek that, supaya mangat jih inan kiban Teungku. Untuk beumangat até tanyoe kakak ibu, yang pertama, beuseuit biu até tanyoe mudah tapeuseuit. Yang pertama, teumpat seumayang tanyoe beumangat. Sabab itanyoe nyoe model-model tanyoe nyoe kakak abang, model-model tanyoe lunasi malam nyoe. Itanyoe nyoe mantong galak kepada yang cantik dan yang indah-indah. Até tanyoe mantong condrong kepada yang indah-indah, yang mangat-mangat, yang gèt-gèt, yang lagak-lagak. Termasuk cit até tanyoe mantong galak keu inong gob, nyan. Meunyoe leubeh lagak daripada inong tanyoe. Takalon inong tanyoe iju tong. Takalon inong gob lagak, galak tanyoe, galak. Galak. Iji galak nyoe kakak abang kon tapaksa nyan. Bukan disengaja. Galak nyoe kon cit geupeuduek lé Allah lam batin tanyoe. Makanya meunyoe seukeudar galak hana geupeudesya tanyoe lé Allah Taala. Galak tanyoe keu inong gob, galak tanyoe keu sijih, galak tanyoe keu sinyoe, galak keu moto gob, galak keu rumoh gob. Kon lagèe nyan, galak-galak cit na lam batin tanyoe. Cuman Allah memberikan kita itu filter berupa akal. Na saringan geujok lé Allah Taala berupa akal. Maka jih ureueng meunyoe ban galak ipeumbui jigalak-galak aju, nyan berarti saringan hana paih lé. Kon na nyang sidroe ureueng nyang galak keu peurumoh gob, ipeuplueng inong-inong gob, nyan saringan hana paih. Meunyoe tanyoe na saringan, galak takalon, cuman sebatas galak, tak ada rasa ingin memiliki. Kenapa demikian? Ada filter akal dan iman yang menyaringnya. Begitu. Galak nyoe. Bah galak. Oh, lôn Teungku hana galak lé Teungku. Ilôn Teungku meunyoe teukeudi kukalon inong gob lagak, hana galak lôn. Ilôn meunyoe kukalon rumoh gob lagak, hana galak lôn. Kukalon aneuk gob lagak, hana galak lôn Teungku. Ilôn teutap inong lôn nyang paleng galak. Berarti ka maté rasa tanyoe. Nyan na tanda i. Ini rasa yang tak bisa diubah. Begitu. Dah. Balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Nyoe cit nyoe. Taboh teumpat seumayang tanyoe nyan beunyaman. Kalau bisa musala, sajadah tanyoe nyan taboh beumeugabus bacut. Taboh beumeugabus. Kon na musala nyang teubai biôk ipeubloe bak keudè nyan. Lôn na péng teungku kiban. Mita gapeuh panjoe culok keunan. Bak gapeuh hana lé jinoe teungku kiban. Ija brôk nyang lam lamari nyan kon na, rhah beugét, atô beugét, peuduek musala teuh nyan. Meugeunyok cit. Teuta sujud nyan, teuta sujud nyan ngop muka tanyoe nyan. Mangat. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Geuh nyan. Igob jatah lé tanyoe siblah tapeuduek. Dub nan mangat inan. Tuwoe tabeudôh. Nyang bèk teungeut lagèe nyan. Dôh di lom. Mangat lagèe nyan. Teumpat seumayang tanyoe indah lagak, beulagak. Tapi meunyoe taseumayang teumpat asai kana, nyamok imeudoda inan, nyan hana lé, hana lé. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Wing, nyang ipo nyamok, wing, nyang ipo nyamok. Itu mata cakap nyamok. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Kapreh lé kuseumayang, kapreh lé kuseumayang, kuhampeh ka mandum, kupoh kalon tu kalon. Nyan nyamok até dia. Jadi kiban secara beunyaman teumpat seumayang. Untuk kenyamanan batin ini sebenarnya pengaruh juga dengan keluarga. Bèk teuga dak mupake. Sebab itanyoe bang, meunyoe teukeudi tanyoe lheueh mupake ngon inong tajak seumayang, hana mangat seumayang tanyoe. Ujoe tes ngon hana pati. Tanyoe lheueh mupake ngon inong, meunak tajak, teubiet tajak seumayang. Nyan igob lam niet lam takbiratul ihram, itamong keunan kasad, ta'arad dan ta'yin. Itanyoe meunyoe lheueh pake kon kasad, ta'arad, ta'yin itu kon itamong. Wajah nini pelet itamong keunan. Mak jih lom, itanyoe. Hei, maka jih kon ibu-ibu, kakak-kakak, abang-abang, usahakan jangan terlalu sering mupake. Ha, meunan. Jadi kiban cara bèk tamupake lam keluarga teungku. Tengok apa sebab tanyoe mupake. Nyan sebab nyan bèk na bak tanyoe. Ya, contoh. Biasanya sebab mupake lam rumoh tangga nyoe kakak dua, yang paling besar itu dua sebenarnya. Dua. Pertama, kureueng beulanja. Nyoe bak beulanja item pake gob. Inong peureulèe péng 100 siuroe. Itanyoe agam lakoe tajok 20, mah hanseb han tinju babah inong. Tinju babah, lagèe babah long. Coba. Dah, wajar, wajar, hanseb. Nyang biasa lagèe nyan. Ya kan? Jadi, mana lagèe nyoe? Tanyoe lakoe nyoe mita. Mita keureuja. Makanya nyoe adik-adik lôn nyang muda-muda, dek, persiapkan diri kalian untuk menjadi suami yang baik, yang bisa nanti, yaitu menunaikan kewajiban nafkah zahir kepada istri kalian. Bèk lalè, bèk lalè. Mita keureuja. Pak, mita keureuja. Ma pat lôn mita teungku. Ma pat kutupat na gampông lôn inoe. Mita lah lagèe tanyoe inoe. Nyoe ka iteubiet méuh tanyoe jinoe. Jak meuindang. Nyang na bak drin, kumiet bak drin. Lagèe nyan nyang na. Pokok nyang na keureuja, keureuja. Keureuja ju, keureuja ju. Ka lheueh kumita keureuja i Tangse jinoe teungku, trok u Gumpang ka lheueh kumita, tapi hana teumé keureuja kiban teungku. Geuh nyoe dek. Hana mandum tanyoe nyang tinggai di Tangse inoe, hana mandum tanyoe nyang tinggai di Kabupaten Pidie nyoe, raseuki tanyoe inoe i Pidie. Geupeuduek lé Allah Taala. Boleh jadi di Banda Aceh, boleh jadi di Pidie Jaya, boleh jadi di Aceh Timu, di Aceh Selatan. Kadang boleh jadi raseuki tanyoe geupeuduek lé Allah Taala di Malaysia. Meunyoe inoe tamita hana, berarti tamita pat laén. Itanyoe seubeutôi jih dek kon tamita raseuki, bang. Tapi peucit tamita teumpat geupeuduek raseuki tanyoe lé Allah Taala. Raseuki nyoe hana payah mita, cit ka na. Tanyoe tinggai mita pat geupeuduek. Tinggai cok. Man cara cok eunteuk. Na ngon beku. Na ngon ceumatok. Nyan cara cok. Meunurot carông tanyoe, lagèe nyan. Jadi, hana mandum raseuki tanyoe inoe. Makajih meunyoe na gob peugah lagèe nyoe, "Aceh nyoe kaya, Teungku." Beutôi. Tapi hana mandum ureueng Aceh kaya. Itu sudah barang tentu pasti. Sebab hana mandum ureueng nyang tinggai lam nanggroe nyang kaya musti kaya. Nyoe ka sunnatullah lagèe nyoe. Hana musti ureuëng nyang tinggai dalam negeri yang, apa namanya itu, jaya, musti dia itu akan senang semuanya. Tidak. Iji na nyang kaya, na nyang gasien, na nyang ubit, na nyang rayeuk. Cit ka lagée nyan. Jinoe cuba kalon. Di Aceh Timu teubiet minyeuk. Aceh Utara na gas. Tanyoe inoe meuh. Kemudian di Aceh Barat, di Aceh Barat sana itu keluar peue nan nyan, batu bara, nikel. Kamoe Aceh Selatan teubiet nikel dan emas. Ya kan? Peue mandum raseuki tanyoe inan? Han. Tanyoe beusadar nyoe teuntang raseuki. Jadi awak Aceh Timu, peue mandum awak Aceh Timu nyan meuteumé minyeuk? Han, antri cit. Igob ba itôb pipa kan pap itôb, teubiet minyeuk hana payah seudot. Muntah minyeuk watée. Nyan raseuki nan. Meunyoe tanyoe kon raseuki nan, tajak tôb ma pipa tanyoe bak binéh nyan. Kulupup, kon minyeuk, angén teubiet. Taseudot, kadang hana ék, taseudot, leuhop ék. Sabab kon inan raseuki tanyoe. Mita pat laén. Lagée nyan jih. Nyan jinoe di Aceh Utara na gas, peue mandum awak Aceh Utara nyan meurumpok gas? Han, payah antri cit gas 3 kilo. Kamoe ideh jinoe na meuh, peue mandum aneuk-aneuk muda ideh meuteumé meuh? Han, mantong ramé meupayeuk-payeuk gohlom meukawen hana umpak meuh ideh. Nyoe meuh jinoe meuhai. Beutôi. Makna jih kon inan raseuki tanyoe, mita pat laén. Kayée nyoe abang-abang, mita bang, beurangkat. Dan ibu-ibu lagée nyan cit. I kamoe suami kalian, kami suami kalian. Wajéb mita, tapi hana wajéb meuteumé. Nyoe musti digaris bawahi. Bék enteuk ka takeureuja lagée nyoe lakoe, inong ka pasti na di dapuer kon. Kamoe nyoe wajéb mita, tapi hana wajéb meuteumé. Meuteumé nyoe hak prerogatif daripada Allah Subhanahu wa Taala. Kon kareuna yakin kamoe keureuja le meuteumé raseuki. Kon kareuna kamoe éh-éh di rumoh hana raseuki. Raseuki nyoe hak prerogatif daripada Allah. Meunan, padit ramé ureuëng nyang yakin meukeureuja kakak abang dari peungalaman kita dari dulu. Tanyoe kadang-kadang lakoe tanyoe dari dilée keureuja tapi udeb tanyoe mantong lagée-lagée biasa. Tapi muncul anak-anak kita yang baru-baru besar sekarang, moto ék, dua goe teumeken, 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 ka ék moto, dua goe jak keudeh jak keunoe, ka ék moto laén. Kon lagée nyan, raseuki nyoe geuatô lé Allah Taala. Ibu sapo? Maka bék awak nyoe paksa kamoe nyoe beuna raseuki. Awak nyoe jeuet yue kamoe keureuja, tapi bék paksa beuna raseuki. Ketika kalian marah kepada kami, ketika kamoe keureuja hana meuteumé raseuki, maka ketika itu sama artinya kalian sedang marah dan protes kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka jinoe kiban cit jalan keuluar Teungku, watée lakoe jak keureuja tanyoe tinggai doa. Doa. Lakoe tanyoe jak meuindang, hana jimeuindang inoe jak meuindang keudeh u geumpang. Tanyoe doa, "Ya Allah, ya Tuhanku nyang ka teubiet jak meuindang, ya Allah. Mudah keu raseuki lakoe lôn, ya Allah, mudah keu raseuki lakoe lôn, ya Allah, mudah keu raseuki lakoe lôn, ya Allah, mudah keu raseuki, mudah raseuki lakoe lôn, mudah raseuki lakoe lôn, mudah raseuki lakoe lôn." Iwoe lakoe tanyoe. Dua malam jak meuindang iwoe. Na raseuki bang. Indang soh iwoe. Hana. Oh. Jaman balek lom seupôt enteuk. Jeuet. Dak lakoe tanyoe. 3 minggu tanyoe dukung. Likot meudoa. Allah ya Tuhanku, mudah raseuki lakoe lôn. Mudah raseuki lakoe lôn. Teungoh-teungoh malam tabeudôh. Kadang-kadang aneuk tanyoe ka ijeungeuk keu tanyoe. Nyan sabe mak lakée ka iem kah, ka éh ju. Na raseuki lakoe lôn, na raseuki lakoe lôn, ya Allah, na raseuki lakoe lôn. 3 minggu, woe lakoe tanyoe. Kiban bang, teu utang makan ideh. Ma hana kah meudoa keu lôn, kheun lakoe tanyoe. Tanyoe pun taseuôt na, rab maté ku meudoa. Jadi apa lagée nyan biasa ai? Lheueh pajan keu nyang karab maté barô 15 uroe. Nabi Adam teuingat tanyoe kakak, Nabi Ibrahim teuingat tanyoe padit thon geumeudoa bak Allah untuk geulakée sidroe aneuk. Seorang Nabi Allah, kekasih Allah, Khalilullah gelar beliau, orang yang paling dekat dengan Allah. Ketika geulakée sidroe aneuk bernama Ismail ketika itu, berapa tahun beliau berdoa, ingat kita? 30 thon, kakak, rab 30 thon geumeudoa. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Thon nyoe ngon doa nyang geumeudoa tiep uroe, tiep uroe. Thon keudua lagée nyan. 10 thon hana geujok. Adakah berubah nuansa doanya? Tidak. 20 thon ka geumeudoa ngon doa nyoe, na mubah cara geumeudoa? Han, mantong lagée biasa. 30 thon baru dikabulkan doa. Itanyoe 15 uroe ka meulaén doa nyoe. Ngon Teungku mudah rezeki lam kulôn ya Allah, mudah rezeki lôn ya Allah, mudah rezeki lam kulôn ya Allah, mudah rezeki lôn ya Allah, awak beng tiak ilum lôn ya Allah, nyoe meunyoe lagée nyoe hana mudah rezeki ya Allah, nyoe hana kuseumayang lé. Ah, ancam Tuhan lom dibandeng nyan. Tapi ki tanyoe nyoe hana seumayang, tanyoe Tuhan piôh jih keu Tuhan, bak awai lom. Tapi ki tanyoe Tuhan peureulée tak keu seumayang tanyoe, han. Maka tanyoe nyoe peureulée peue? Doa mantong. Doa mantong. Bék taprotes-protes. Sebab lagée nyoe kakak ibu, hubungan tanyoe ngon Allah nyoe kon lagée hubungan aneuk ngon ayah. Kon lagée hubungan inong ngon lakoe. Kon lagée hubungan bawahan dengan atasannya. Bukan seperti hubungan guru dengan muridnya. Hubungan tanyoe ngon Allah, yaitu abdun dengan rabbun, makhluk dengan khalik. Hamba ngon Tuhan. Maka ipeue nyang talakée nyan kakak ibu tuan bandum, bék tapike peue nyang talakée nyan beutapaksa lagée keumauan tanyoe, hai tem. Bék tapaksa lagée keumauan tanyoe. Nyan makna nyang ureuëng paksa-paksa nyan. Paksa lagée keumauan droe. Hai tem. Jadi kiban cit Teungku, tanyoe lakée, nyang jok adalah Allah. Teurimong tong. Hubungan tanyoe ngon Allah nyoe dua. Yang pertama, husnuzan, yang kedua, ridha. Itu aja. Ngon Teungku mudah rezeki lam kulôn, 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 mudah rezeki lam kulôn. Hana cit mudah. Beuhusnudzan nyoe keu Tuhan. Mungkin hana geupeumudah rezeki lam kulôn jinoe. Allah geuteupeue meunyoe mudah rezeki paki untông lôn kadang ukeue. Soe teupeue kadang kakak, meunyoe mudah rezeki lakoe tanyoe, jak meuindang keudeh u geumpang bamai atau inoe jak meuindang, meuteumeung sigoe indang si on meuh, si on atau si kilo itu mé, imeukawen saboh teuk jeuet. Ha, peue cit? Allah geuteupeue. Makajih hana geujok. Jadi kiban cit cara Teungku doa ju, pajan watée geujok nyan ka nyang terbaik untuk tanyoe, nyan keuinan watée nyan geujok lé Allah Taala. Doa, doa ju. Husnuzan kita kepada Allah. Yang kedua ridha. Makna ridha inoe dek kon makna jih hana tausaha. Keureuja-keureuja ju pi ridha. Meunyoe geujok sakét, mubat. Peunyakét nyang kana tanyoe ridha, tateurimong. Meuninggai lakoe, mo. Meuninggai tateurimong. Lagée nyan, bék taprotes Tuhan. Allah ya Tuhanku, meuninggai lakoe tanyoe. Mo cit mo. Inoe jodoh ngon lakoe lôn, ya Allah, beulapang kubu lakoe lôn, ya Allah, beulapang kubu lakoe lôn, ya Allah. Mo cit, Nabi mantong geumo cit watée meuninggai Siti Khadijah. Hana taprotes Tuhan, sabab na nyang meuprotes Tuhan lagée nyoe. Lakoe meuninggai, mo. Tapi dalam mo nyan até laén. Ya Allah, Tuhanku, pakon keu lakoe lôn, ya Allah, pakon keu lakoe lôn bagaih that meuninggai, ya Allah, muda that mantong, padahai lakoe makcik jih ka treb that sakét, pakon neupeulewat jih ilée, ya Allah, baru neucok lakoe. Nyoe hana teurimong dengan keuteuntuan Allah. Watée meuubat sakét, watée sakét meuubat. Tanyoe seusak. Lagée nyan. Ha. Keu lé aneuk tanyoe, tajak puskesmas ya. Lagée nyan. Keujeuet han jak ya. Reda, reda. Nyang kon reda, nyang keu meumaté. Adi reda kiban cit jak meuubat. Tateupeue bak gob lakoe tanyoe icok lé gob. Jak seutôt. Kak, lôn kalon bang iwoe keudeh kak, u Pulo Sunong. Bak rumoh jandée. Lé kai meukawen bang inan, tanyoe inoe, jak seutôt. Seutôt keudeh, cok lakoe puwoe. Peugah bak lakoe nyoe beugét. Peuingat, kadang kamoe tuwoe kamoe woe. Di kamoe item cit tuwoe sigoe-goe. Peulom tamong u dalam keunoe jiôh. Peugah bak lakoe tanyoe, "Bang, rumoh tanyoe kon inoe. Rumoh tanyoe ideh di." Inoe. Ya Allah, Bang. Inang keuingat lakoe tanyoe, "Uma tuwoe lôn." Tuwoe ju, tuwoe. Trok keunoe eunteuk barô pusing. Lagèe nyan jih bèk ideh. Trok keunoe barô pulik ulèe-ulèe. Lagèe nyan. Jadi bèk dari inoe. Dah ya. Jadi ridha dengan keputusan Allah. Ridha dengan keputusan Allah. Makanya ibu-ibu peumantong lakoe tanyoe, bèk beubanding-banding lakoe tanyoe ngon lakoe gob. Sabab lagèe nyoe, raseuki nyoe hana teuntèe geujok lé Allah Taala. Boleh jadi tujuan tanyoe beda ngon tujuan Allah. Boleh jadi tujuan tanyoe ngon tujuan Allah nyoe sama, tapi jalan berbeda. Contoh, nyoe contoh cerita. Jinoe kon nyang mangat tanyoe jinoe, hayak meuh tahayak. Kon nyang mangat. Mudah raseuki tanyoe lagèe, kadang keuneuk geujok lagèe nyoe beda. Abah hana jadi hana teumé. Petang. Baik, tekan kapal 11.30 kan. Dulu, dulu. Nyoe tapeuleubeh jeuet biôk boh janji na 11.30 nyoe tapeuleubeh jeuet. Dah hana jeuet pih kupeuleubeh. Deka na sidroe teungku awai di dayah seumeubeuet. Ka trép nyang seumeubeuet di dayah, tapi gobnyan hana ganteng, hana ganteng. Ka mumu, nyang ka mumu gohlom kawen lom. Hana ganteng. Meunyoe bahasa laén hana ganteng, nga brok, brok. Cit hana lagak. Ijo, uk cot-cot lagèe nyan, uk keuribu lagèe nyan. Kok hana soe tem. Teungoh geuseumeubeuet, teungoh geuseumeubeuet. Teungoh geuseumeubeuet. Jadi aneuk murit nyang geupeubeuet nyan inong. Keubeutulan lam kawan nyan na sidroe aneuk murit santriwati cantiknya luar biasa. Pemecah rekor. Lagèe cit lagak putéh. Nan i Fatimah. Lagèe nyan. Watèe seumeubeuet teungku nyoe nang ka nyoe hantom nyoe uroe nyoe ka laén. Kalau Fatimah dalam kitab Fatimah tu. Nyoe Fatimah untung. Iploh lé ipinah, lé ipinah, itu pun sadari. Ya Allah, ya Tuhanku, neujaga lôn, ya Allah, hana mungkin lôn ngon Fatimah, hana mungkin item, ya Allah, hana mungkin item. Jih lagak, ya Allah, lôn hana lagak, ya Allah. Kalau lagèe nyan, gurèe-gurèe laén nyan cit ikalon. Kon rebutan. Di kaku. Tôb ju kitab, woe, woe bilék. Trok lam bilék nyan cit deuh. Kheun di teungku, "Ya Allah, ya Tuhanku, meukarat lôn kiban cara lagèe nyoe, ya Allah." Bak rak-rak kitab nyan deuh, Fatimah. Kira jih meunyoe ka iduek rasa cinta, sulit untuk dilupakan. Wajarlah Kais gila karena tak menemukan cinta sejatinya, yaitu Laila. Pungo Kais. Kais nyang ka ibu dan ban bandum cintanya kepada Laila hana meucéh kalon Laila ka jeuet. Hana payah pajoh bu cok uroe lé nyan. Gila si Kais ini. Gila pungo. Puléh Kais pat di Ka'bah bawa Kais untuk pergi berhaji. Puléh. Keu salah saboh daripada fadilah kalon Ka'bah puléh pungo. Tapi ingat, meunyoe na aneuk tanyoe pungo, bèk reuncana mè keudeh. Hana lewat. Ai tak peusiblah trok keudeh. Sabab nyoe ideh cit toe, jijak umtè. Nyoe pesawat gimana jak? Dah. Kais itu kan begitu cinta kepada Laila. Pernah Kais itu merangkai kata-kata ketika itu jok bak Laila. Laila, orang yang paling miskin di dunia ini bukanlah seorang pengemis harta, Tapi yang paling miskin di dunia ini adalah seorang pencinta yang tak nyatap di WA bak Laila. Geuhnyan di WA. Laila pih carông jih. Yang di dunia ini bukanlah ketika tubuh dengan luka. Yang paling sakit adalah ketika hati dipenuhi, tapi tak ditakdirkan untuk bersama. Kirém bak Kais. Kais. Amazing. Pungo Kais. Teungku lagèe nyoe cit. Hak ék geuteun lé teungku nyoe, hak ék teun lé teungku nyoe, hana ituho peugah, peugah bak ngon teuk, tanyoe meunyoe ngon tapeugah teuk kai peumalèe tanyoe. Tanyoe cit bak, meunyoe model nyang beuntuk tanyoe. Tanyoe brok, jih lagak, ada tapeugah bak ngon ipeukem. Lôn galak keu si nyan kiban cara jih. Ikah galak meulôn galak cit ikeue lé ngon. Maho tanyoe. Kan lagèe nyan, model-model kah hana beukah karat lé, kana adik hana geutuho curhat, meugeucurhat teuh bak abu, abu pimpinan. Bak abu langsong geucurhat. Mabu, salam. Piôh gét. Peue takeuneuk kheun keu lé abu. Hana bisa lôn kheun jinoe abu, sabab ramé that ureueng mantong. Ka mulai meurahsia maka. Nyoe cit rahsia abu. Ka jeuet enteuk ka balek lom. Woe balek ka hana lé ureueng watèe nyan, piôh duek bak abu. Karena abu nyoe hana geupeuputoh masalah, hana geupeuputoh seumangat daripada muridnya. Ingin kau sampaikan, Abu, lôn keuneuk tuka peundapat ngon Abu nyoe sép bak Abu, bèk Abu peugah bak Umi malèe lôn. Hai kuteun lé cit oh, maka kupeugah bak Abu nyoe nangka nyoe kupeutreun-peutreun. Ilôn Abu kon seulama padit uroe nyoe Abu dihantui oleh bayangan Fatimah. Oh, jadi kuwoe bilék jih deuh, lam kama manoe jih deuh, kemudian teuk kupeuduek deuh, lam kanot jih deuh, teuk kupaju jih deuh, Abu meukarat that lôn Abu Ta'ala bèk deuh makin trang aju. Abu, Abu. Nak, galak keu Fatimah. Ujoe meutuah. Abu, ék mungken lôn jodoh mah, Abu? Abu kalon muka lôn, Abu kalon lagèe langèt ngon bumoe, Abu. Ék, Abu. Peue geujaweueb lé Abu watèe nyan? Maka ini deh, ini deh untuk semangat nyang kira-kira tanyoe galak keu inoe nyang paléng lagak. Kheun lé Abu nyan watèe nyan. Teungku, tak ada yang tak mungkin kalau Allah berkehendak. Satu anak pejabat, nak satu di kolong jembatan, kalau jodoh pasti di pelaminan mereka berjumpa. Lakèe seudeukah meutuah, nyang sidroe tinggai lam kantô, meunyoe nyan jodoh neuk pasti geupeumeurumpok lé Allah Ta'ala lam kama. Gunong garam di laut dalam tempur. Rasa laôt mungkin meurumpok lé Allah supaya lagèe nyan. Mungkin Abu, mungkin cara jih. Rumoh kawoe ubi. Dari jinoe dah tahajud ma setahun. Piton kah ke bak Ayah Fatimah itu. Kemudian bèk tuwoe cit kajak silaturahmi. Kajak meuturi ngon keuluwarga. Singoh watèe keuneuk jak lamar, singoh awaknyan ka lagèe nyan Abu. Nyoe bèk Abu peugah-peugah bak gob. Tenang. Nyoe lôn peubuet malam mulai malam nyoe Bu. Agèt. Malam nyoe ditahajud. Singoh beungoh ditahajud lusa. Doa bak Allah. Doa jih agak laén ngon doa gob laén. Ai dipaksa doa. Ibu ut ma dak au. Itu nyoe meunyoe tak peureulèe manyang jih. Tak peureulèe geuh nyoe. Peureulèe geuh nyoe. Supaya aju. Ya Tuhanku. Neupeujodoh Fatimah nyang ngon lôn, ya Allah. Neupeujodoh Fatimah nyang ngon lôn, ya Allah. Meunyoe kon jih jodoh lôn, ya Allah, neupeujodoh laju jih ngon lôn, ya Allah. Kalaulah seandai jih Fatimah nyan, ya Allah, kana jodoh, neupeumaté jodoh, neupeujodoh jih ngon lôn. Neupeubateue ngon jodoh jih, neupeujodoh jih ngon lôn. Tapi kalau seandainya, ya Allah, memang Fatimah nyan kon neutakdirkan untuk lôn, ya Allah, lôn lakèe bak Droeneuh, ya Allah, neuubah takdir, neupeutakdir ju ngon lôn, ya Allah. Nyang keu nyan doa tiep malam. Adi uroe jak bak rumoh, bak rumoh Fatimah. Ternyata Fatimah itu anak yatim. Ayah meuninggai, ka meuninggai. Udah 4 tahun ayahnya meninggal, ibunya menjanda. Nan mak ai Julaiha. Watèe geujak, ya, watèe geujak teungku nyan keunan jak meuturi ngon syedara, jak meuturi ngon keuluwarga. "Assalamualaikum," kheun. "Waalaikumsalam," kheun lé mak. "Piôh gét." Ka duek tamong meuturi. "Apakah benar, Bu, ini rumahnya adik Adinda Fatimah?" "Beutôi." Teungku dari pat? Lôn dari dayah, Bu. Lôn gurée daripada Adinda Fatimah. Lôn nyang seumeubeuet jih sabe uroe malam. Oh, alhamdulillah, tatem jak keunoe neuk, Teungku. Ya, Bu. Ibu nyoe, lôn Mak Fatimah. Ayah Fatimah ho cit, Bu? Meutukui Mak Fatimah watée nyan. Ayah Fatimah ka 4 thon ka geutinggai kamoe, meuninggai. Lakée meuáh, Teungku. Lôn lakée meuáh, Bu, Makcik, ka lôn singgung peurasaan Makcik. Hana peue-peue, Teungku. Lôn keunoe Makcik jak meuturi mantong, jak silaturahmi. Gét. Lakée idin, woe. Buleuen ukeue balek lom. Woe, buleuen ukeue balek lom. Ka sabe-sabe, ka sabe-sabe. Berarti ka akrab watée nyan antara keuluwarga Fatimah, teumasuk Mak Fatimah ngon Teungku nyoe bunoe. Ka? Ka sithon. Ka sithon. Tahajud, geubeudôh Teungku nyoe jak bak Abu. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Ka sithon, Abu?" "Ka lheueh." "Ka, kutahajud tiep malam kumeudoa supaya Fatimah beujeuet keu jodoh lôn." "Jadi jinoe peue lom, Abu, langkah selanjutnya nyang lôn peubuet?" "Oh," kheun lé Abu geuh nyoe. "Singoh beungoh nyoe singoh Jumat. Singoh Jumat, tu hari Allah pertemukan antara Adam dan Hawa." Nyan lagak, meunyoe ka lheueh gata tameudoa bak Allah Taala, ka lheueh tapeubuet lagée nyang lôn peugah, singoh beungoh jak lamar ju Fatimah. Singoh ju, singoh bék lamar ju. Tapi kajak singoh beungoh, bék teulat, bék lewat daripada poh 7. Sabab watée jak meulamar singoh beungoh, nyan poh 6 keu poh 7, nyan watée langkah nyang paleng gét, dinamakan dengan waktu istijabah dalam cinta. Ye, nyan Abu. Nyan langkah. Nyan meunyoe kajak poh 6 keu poh 7, nyan langkah kaméng rimueng preh. Kon raseuki. Meunyoe kajak lewat poh 7, nyan langkah rimueng meubalek. Langkah rimueng kaméng preh, poh 6. Meunyoe kajak lewat poh 7, langkah kaméng rimueng preh, maté. Ka jeuet, beurangkat. Singoh beungoh nyan beurangkat poh 5.30. Poh 6 beurangkat, poh 5.30 trok rumoh Fatimah. Geutok pintoe. Keubeutulan pada waktu itu libur di dayah. Fatimah ka woe cit. Ha. Trok keunan geutok pintoe. Poh 6.30 jak meujamé, mana buet. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé Mak Fatimah. Buka pintoe. "Oh, Teungku." "Piôh, Teungku." "Gét." "Ka lheueh jép kupi?" "Gohlom." "Lontong?" "Ék." Cit gohlom keunong sapeue lom, meunyoe hana keunong sapeue, piôh rukok kok hana paih sagai. Di ka keuh bot lontong, bot jih, bot nyoe ka lheueh pajoh-pajoh ban bandum, keumudian tanyong lé Teungku nyoe, "Fatimah mana, Dinda Fatimah mana, Bu?" "Oh, ka iteubiet ngon-ngon bunoe. Mungkin jalan-jalan pagi, mungkin, ai, jak-jak beungoh cit jih." Jinangon. Alhamdulillah. Nyoe lagée nyoe, Bu. Tujuan lôn trok keunoe beungoh-beungoh lagée nyoe, Bu. Sebenarnya tujuan saya ini malu lôn utarakan, tapi lôn ujoe, Ibu. Mudah-mudahan Ibu teurimong. Tapi meunyoe hana bisa Ibu terima, Ibu, Makcik teurimong, mudah-mudahan Makcik paksa lah, beujeuet Makcik teurimong lagée nyan. Jadi, peue tujuan gata, Teungku? Lagée nyoe, Makcik. Lôn ka meuturi ngon keuluwarga Makcik. Keudatangan lôn keunoe, Makcik, pertama untuk sambung silaturahmi. Yang kedua, Makcik, ulôn ingin meminang Adinda Fatimah untuk menjadi istriku. Meumeutukui teuk Makcik, ah. Geumo. Mana taduek ngon janda, imo, ma mangat asoe nyoe. Nyang ureueng tan di rumoh. Dak tanyoe Teungku dak meupikiran cit tanyoe, nyoe peupike salah tanyoe. Kheun lé Teungku nyan, "Makcik, pakon Makcik mo, Makcik?" Kheun lé Teungku nyan, "Teungku, keupeue teuma aneuk lôn teujak lamar, Teungku?" "Meukiban cit, Makcik, pakon hana lôn mantong?" Kheun lé Makcik nyan. Teukeupak Teungku. "Mak," kheun lé Teungku nyan, "Makcik, ilôn galak keu Fatimah, kon keu Makcik." Ikheun malée Makcik nyan, "Ilôn galak keu Teungku," kheun lé. "Makcik, ka sithon, Makcik, lôn meudoa bak Allah Taala agar Fatimah nyan jeuet keu jodoh lôn, Makcik. Fatimah nyan beujeuet keu jodoh lôn." Kheun malée makcik nyan, "Dari thon nyang ka likot Teungku phon jak keunoe Teungku, lôn meudoa bak Allah Taala dak jeuet Teungku nyan beujeuet keu jodoh lôn." Kira jih na prang doa di ateueh. Antara doa Teungku ngon doa mak Fatimah. Berarti teungku lakée beujodoh ngon Fatimah, mak Fatimah lakée beujodoh ngon teungku. Mako hancô dek bateue deh. Nyoe meunyoe na proposal pada lagée nyoe hancô dah Fatimah ngau. Ada peperangan doa ketika itu di atas. Mak, teungku ka hana mangat lé até. Allah ya Tuhanku, tak mita meuneuk indong pok mak ya Allah. Peugah lé Zulaiha, "Teungku, ka jeuet ngon lôn ju Teungku. Nyoe keudatangan Teungku uroe nyoe Teungku kon hana jiteupeue lé Fatimah. Meunyoe hana jiteupeue lé Fatimah hana peue-peue. Nyoe kon hana jiteupeue lé Fatimah gata trok keunoe jak lamar Fatimah. Jadi balek dong biôk jak lamar lôn lagée nyan." Kheun lé teungku nyan lagée nyoe, "Makcik, lôn kuwoe ilée. Enteuk kong pakat-pakat ilée rumoh. Sebab tujuan lôn makcik Fatimah kon makcik," lagée nyan. Enteuk beda planning laén lom, pakai plan laén peugah. Nyoe lôn woe ilée makcik tapi hana bisa lôn jaweueb jinoe. Berarti na watée-watée laén lôn jaweueb makcik jeuet. Jeuet. Lakée idin teungku nyang that-that aki. Teubiet. Trok bak pintoe ihôi lom lé Julaiha. "Teungku, nyoe makcik, saya tunggu jawabanmu ya Teungku." Hana meutu'oh start Honda lé pi teungku. Meutu'oh start Honda. Ngeng, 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 tarék gas lé teungku iwoe. Ya Allah, di até lam até teungku nyang watée nyan até woe hancô dah. Musibah raya panyang, ya Allah. Tapi watée geuwoe nyan kakak ibu kan, kon geuwoe rumoh, bak abu, bak abu langsong. Sebab nyan salah abu. Nyoe cit abu po buet. Belok bak abu, trok keunan pesantren, tumpang Honda, plung, trok bak kama abu. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum, Abu." Abu teukeujot, "Kon salam, pakon kah?" "Musibah, Abu." "Musibah peue?" "Tamong ilée." Tamong, mé bak teumpat abu. Duek inan. "Musibah, Abu, musibah, Abu, musibah." "Pakon?" "Nyang lagée abu yue, Abu, meunoe kujak ju poh 6, Abu. Watée istijabah cinta watée nyan, Abu. Watée trok keudeh Abu, Fatimah hana di rumoh, lôn lamar Fatimah bak mak Fatimah, kira mak Fatimah galak keu lôn, Abu." Abu ka geutukui. Oke. Kheun lé abu, "Man, meunyoe ka galak mak jih, pane musibah?" "Nyang keu nyan musibah, Abu. Lôn galak keu aneuk gobnyan, tapi mak gobnyan." Geuh nyoe neuk, jangan kau putuskan satu masalah itu sebelum kau mengadu kepada Tuhan, nak. Di kiban langkah seulanjut jih, Abu. Nyoe kawoe ju keudeh rumoh ilée, nyoe sabab nyoe teungoh pri atau kawoe u bilék, kah istikharah ilée meu-15 uroe, tamah 15 uroe teuk untuk rajah. Gét, Abu. Beudoa-doa keu lôn, Abu, dak jeuet bék ngon mak, ya, Abu. Jeuet. Tadi angkat. Wahai sekarang. 15 uroe istikharah, pagi itu berangkat lagi dia kepada Abu. Kiban, Abu, kalau istikharah, Abu, 15 uroe, Abu, lagée Abu yue. Jadi kiban kesimpulan, ka lheueh kupikir-pikir, Abu, ka lheueh kumeudoa-doa bak Allah Taala, dan kemudian kupikir aloh-aloh, Abu, ngon até, ngon perasaan, Abu, ngon akai juga demikian. Jadi ka lheueh kutimang-timang, Abu, daripada hana meuteumé sagai ka keu jeuet ngon mak, ya, Abu. Ka keu jeuet ngon mak, ya, Abu. Sebab lôn kalon-kalon mak jih rak-rak sama cit ngon Fatimah, Abu. Lagak cit mak jih mantong. Memang ka jeuet ngon nyan? Ka jeuet, Abu. Ka beutôi? Beutôi jeuet, Abu. Kalau ka jeuet kah ngon nyan, Abu yang datang melamar Ibunda Fatimah. Alhamdulillah, makasih, Abu. Gét. Pajan jak lamar? Nyoe jih uroe nyoe ju, Abu. Hana hék lôn istikharah lé lagée nyan. Balek lé pikiran lôn. Ka jeuet jak lamar. Ketika jak lamar nyan, seunang até Bu Julaiha watée nyan. Hana itu'oh-tu'oh peugét jilbab iputéh-putéh lé Julaiha jak lamar, ya kan. Lam até Julaiha, "Alhamdulillah, ya Allah, Kau terima doa hamba-Mu, ya Allah. Sekian tahun sudah ku berdoa. Alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah." Fatimah hana geuteupeue. Padahai trok awai cit keuneuk jak lamar Fatimah. Nah, keu-keu lé mak Fatimah. Nyoe gura cit mak lagée nyoe. Ayuk cit nyoe. Jatah keu aneuk icok mak. Adik ka keu? Ka tunangan. Tunangan cit, tunangan. Setahun tunangan. Jadi teungku bunoe jak melapor-lapor bak Abu Sabit. Nyoe neuk tapeugot acara beurayeuk kah kali nyoe. Abu yang bantu. Insya Allah. Undangan nanti Abu yang akan sebarkan. Insya Allah. Ikah teurimong beureh dong meutuwah. Ka peusiap péng dong biu. Bék mandum bak Abu hana mangat sagai. Nga geuh nyan. Ka jeuet Abu, alhamdulillah Abu, gét. Di-planning lah acara ketika itu di dayah, luar biasa besarnya. dan diundang dayah-dayah yang lain sekabupaten ketika itu. Sebab Abu hana yakin geuh nyang geuteumé meukawen, teungku nyoe. Cit laén biôh. Cit hana yakin geuh nyan. Alhamdulillah nyoe meuteumé meukawen dak ngon janda pih hana masalah. Ka jeuet. Ha, peugot. 2 buleuen menjelang pernikahan undangan sudah tersebar, kemudian mak Fatimah pih hana tanggong-tanggong, janda kaya sebab. Nyan pih hana tanggong-tanggong. Catering, catering, pesan catering, pesan untuk berapa ribu, 4.000, 5.000 tamu. Teratak-teratak, 10 hari ketika itu ingin acara, teratak sudah mulai pasang, dihias sudah mulai hias, kemudian bak watée nyan ibu bapak tuan ban bandum, 5 uroe teuk keuneuk acara, ngon izin Allah meulinggai Julaiha. Ila angén. Terlalu seunang, terlalu bangga, terlalu seunang até Julaiha, le that ipajoh bu, ila angén. Maté, meuninggai. Meuninggai. Bukan meuninggai. Adi linto hana geuteupeue nyoe ka meuninggai. Adi malam nyan cok keusimpulan ibu bapak beungoh singoh peukubu ju hana peugah-peugah bak linto. Peukubu ju, kemudian le peukubu peutalkin selesai semuanya sore itu. Ha, leuh-leuh duek wali-wali Fatimah, duek wali-wali Fatimah. Nyoe kiban tanyoe. Apakah kita biarkan pesta bahagia menjadi pesta duka? Ataukah bandua tapeutamong keunoe? Nyoe undangan jamé, ka tasebar. Hana mungkin tajak ulang lé narit bak awaknyan hana jadi acara. Nyang acara musti tetap tapeujak. Jadi ketika trok awaknyan keunoe singoh dara barô tan kiban cara? Seuôt lam kawan wali watée nyan Fatimah, wali Fatimah watée nyan. Seuôt lam kawan. Lagée nyoe mantong. Nyoe mak Fatimah hana lé, nyang na tinggai Fatimah gantoe ngon Fatimah. Cuba tanyong bak Fatimah, ujoe tanyong bak Fatimah, item peuhan. Akui, "Hoi Fatimah, duek inan." Fatimah meunangis. Mak ban meuninggai. "Fatimah, na lôn tuan," kheun lé Fatimah. Inoe keuh mangat tapeusiblah aneuk beuet nyang keu inan. "Na lôn tuan. Sebenarnya nak tak layak kami menanyakan hal ini kepadamu nak, tapi nyoe uroe nyoe tergantung bak gata meutuah. Meunyoe keuneuk rugoe kamoe tanyoe uroe nyoe tergantung bak kah, meunyoe keuneuk laba tergantung bak kah, meunyoe keuneuk gét keuluwarga tanyoe tergantung bak kah, meunyoe teukeudi hana gét keuluwarga tanyoe ukeue bak gob juga tergantung kepada jawaban mu nak. Meunyoe teukeudi jeuet bak kah, insya Allah ngon jawaban jeuet bak kah biôk nyan seulamat tanyoe ban saboh keuluwarga. Meunyoe hana jeuet bak kah, nyan hana jeuet ka peugah, anco tanyoe lam keuluwarga." Teuma tapeutimang jamé singoh. Jinoe mak kah hana lé. Jadi jih calon ayah kah hana jiteupeue lom. Jih calon ayah kah. Calon, gulai meukawen ngon mak kah. Kiban jeuet bak kah calon ayah kah beujeuet keu calon lakoe kah? Kheun lé Fatimah, "Kiban kheun awak nyoe mantong, meunyoe jeuet bak wali-wali bandum jeuet cit bak lôn," ikheun. Alhamdulillah. Telepon linto. Telepon ngon WA tan, yak kumiet drin garai. Hana jaringan. Telepon, telepon biasa. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ku linto?" "Nyoe." "Teungku lakée meuáh teulat meubite. Seubeutôi nyoe musibah Teungku. Julaiha telah meninggal dunia." Meugeumo teuk linto, imo bit-bit imo. Ai, imo, imo, bit-bit imo. Bit-bit imo. Mang sayang that keu Julaiha nyan. Ka mulai jatuh hati dia kepada Julaiha. Ka teubayang-bayang, i. Pakon meuninggai kheun kon. Ila angén beuklam. Ka lheueh kamoe peuseumiyueb. Allah, ya Tuhanku, gohlom meukawen, ya Allah, ka meuninggai, ya Allah. Hana jodoh lam donya nyoe kadang lôn keu lôn, ya Allah. Sambong lé awak nyoe bunoe, "Teungku, tapi kamoe ka lheueh kamoe kocok keusimpulan. Keu geulantoe Julaiha, dara barô jih Fatimah sekarang." Ban geukheun Fatimah teuiem. Lagée panyöt teupeulon. Ikheun tiga. Alhamdulillah, ikheun. Makna peue? Inoe keu Teungku geupeugabong antara innalillah ngon alhamdulillah. Innalillah untuk mak ka meuninggai. Alhamdulillah, akhé jih Allah memberikan jodoh yang dia inginkan, yaitu Fatimah. Inoe keu kakak abang tuan ban bandum. Tujuan Teungku beujodoh ngon Fatimah, beumeukawen ngon Fatimah. Ternyata Allah itu juga tujuannya ingin menjodohkan Fatimah dengan Teungku. Cuman jalannya berbeda. Kalau Teungku jalan jih lurus lamar Fatimah. Tapi Allah membuat jalan supaya hambanya tak berkecil hati dengan Allah. Bandua doa geuteurimong lé Allah Taala watée nyan. Kalaulah seandainya teungku nyoe hana saba, biôk mantong watée nyan hana saba. Watée ikheun lé Julaiha, "Bék lé ngon Fatimah, ngon makcik mantong." Inan ikheun lé teungku, "Meunyoe ngon makcik kujak woe jinoe." Akhé jih peue? Ngon Fatimah dia tak akan pernah dapat menikah. Tapi karena dia mengikuti aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala, skenario yang telah dibikin oleh Allah Ta'ala, redha dengan ketentuan Allah, maka bak watée nyan, ibu bapak tuan ban bandum, dia juga mendapatkan apa yang Allah janjikan kepadanya. Makanya, kakak, ibu-ibu, tuan bandum, adik-adik, ya kan? Boleh kita berencana, ana urid wa anta turid, wallahu fa'alul lima yurid. Maka oleh karena demikian, adik-adik, bang-abang tuan ban bandum, bék awak nyan peubandeng raseuki lakoe tanyoe jinoe ngon keuadaan ureuëng laén. Boleh jadi rencana Allah ingin memberhasilkan kita, cuman caranya juga yang belum sampai kepada kita. Redha dengan cara yang apa Allah aturkan untuk kehidupan kita sekarang ini. Dah ya. Kemudian yang kedua, kakak ibu tuan ban bandum, 15 minit teuk ka poh 12, hana peue takarat lé, leupie aju-aju. Leupie nyoe. Yang kedua, anco saboh rumoh tangga hana mangat até tanyoe lam rumoh tangga jeuet keu paké sampai lam seumayang hana mangat até tanyoe. Yang kedua adalah tak menerima kekurangan pasangannya. Lakoe hana teurimong kekurangan inong, inong hana teurimong kekurangan lakoe. Nyoe bék na lé bak tanyoe. Jangan cari yang sempurna, adek, han akan tateumé, sebab tanyoe hana sempurna. Makanya nyoe adik-adik, ibu-ibu, tuan ban bandum, nyang ka na lakoe, teurimong tong ju nyan lakoe tanyoe. Hana peue mita-mita laén. Iya, Pak Abang lagée nyan cit, hana peue karat lé inong nyang laén. Ka jeuet nyan. Sama cit. Sama. Inong lôn ijo, Teungku, nyang sijih putéh, Teungku. Awak nyang putéh nyan kon iboh beudak. Iboh beudak yoh goh iteumé tanyoe. Meunyoe ka iteumé tanyoe sibagai lakoe jih, ijo jih ngon inong tanyoe. Hana peue karat. Sama cit. Lagak ngon hana lagak kon sama. Sama. Hana ureuëng lagak kon beda ngon ureuëng hana, hana, sama cit. Watée tamong lam kama maté lampu sama. Kon hana ureuëng lagak ateueh maté lampu hu mukai. Meucahaya mukai. Hana kon? Sama cit. Jadi hana peue takarat, tak sama. Brok ngon hana brok lagak sama. Di lampu sama mandum tu. Barat lagée nyoe. Nyoe minta maaf ya. Nyoe untuk lôn peugah nyoe mantong. Nyoe. Nyoe ie Lasegar. Lôn boh lam plôk plastik saboh. Lôn boh dalam glah saboh. Biek-biek ho ka? Ka teuhah ko. Gohlom tabuka ka teuhah nyoe. Ya. Taboh lam plastik saboh, taboh dalam cangki, dalam peue nan nyan, lam plôk plastik saboh, taboh lam glah saboh. Watée tajieb lam plôk plastik ngon lam glah, watée tajieb, sama nyoe peue han? Lagée nyoe keu inong, sama jih. Peue beda? Dah lagak sama, plôk sagai beda, sama jih manoe. Man peungalaman Teungku, kon peungalaman lôn, peungalaman ngon-ngon keu. Sama. Hana peue takarat lé. Jadi kiban cit jinoe Teungku, terima aja apa adanya. Ijo dak inong lôn Teungku, belikan dia skincare. Insya Allah 2 bulan glowing dia. Nah, kayaknya. Ya kan? Lakoe lôn Teungku kiban Teungku, teurimong ju peue nyang kana. Banyak teman-teman kalian di luar sana meninggalkan suaminya lari dengan laki-laki lain ketika trok keudeh bak saboh tujuan udeb jih yang ketenangan tidak juga akan mereka temukan. Banyak itu. Jadi kiban cit Teungku, teurimong nyang kana ju. Bukan karena cantik kalian mendapatkan suami. Banyak orang yang cantik di luar sana sampai sekarang tak mempunyai suami. Kon karena ganteng tanyoe, bang, kon karena le péng tanyoe, tanyoe na inong. Tapi peucit, inong nyoe hadiah daripada Allah untuk tanyoe yang musti tajaga. Ya, adik-adik lôn tuan bandum ingat tu baik-baik. Terima kekurangan pasangan kita masing-masing. Sebab tanyoe hana nyang sempurna. Kureueng rot nyoe leubeh rot jih, kureueng rot jih leubeh rot nyoe. Cit ka lagée nyan, cit ka lam meunan jih. Nah ya, ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, yaitu peue? Untuk bumangat até tanyoe bék teuga paki. Bèk teuka paki lam keuluwarga. Dah. Kemudian, nyang keudua, peue Teungku amalan nyang hana nilai di hadapan Allah? Pertama, seumayang nyang kosong. Nyang keudua, hana nilai di hadapan Allah, yaitu ibadah zikir nyang kosong. La ilaha illallah, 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 illallah. Nya, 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 nya. Kon bak até tanyoe. Makna zikir itu tiga. La ma'buda illallah, la maqsuda illallah, la maujuda illallah. Lé. Cuman tanyoe nyang biasa jinoe kakak ibu pakai aja yang pertama, la ma'buda illallah. Nyan tong ingat. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hana Tuhan nyang hak lôn seumbah keucuali Allah. Itu aja. Ha, lagèe nyan. Oh, singoh meunyoe keuneuk ék di ateueh nyan, ék ju biuk-biuk lagèe nyan, Allah nyang peuék. Dah ya. Kemudian yang seterusnya, Teungku, peue lom Teungku nyang hana nilai di hadapan Allah? Yang ketiga, yang hana nilai di hadapan Allah ngon amalan tanyoe jinoe lam donya kakak, salawat yang tidak mengharapkan rahmat dan syafaat baginda Rasul. Itu. Salawat nyang hana taharap nikmat dan syafaat baginda Rasul, kosong di hadapan Allah. Maka oleh karena demikian, apapun yang kita lakukan di dunia ini, untuk supaya selamat kakak ibu abang di akhirat, kita tetap butuh, yaitu bantuan Rasulullah. Maka tapeugöt maulud nyoe agar Rasul geuteupeue bahwa tanyoe teuingat keu Nabi, cinta keu Rasulullah, agar nanti Nabi akan menanti kedatangan kita di sana. Sebab syafaat Nabi di akhirat singoh lhèe boh teumpat. Pertama, di Padang Mahsyar. Nyan di Padang Mahsyar nyan kakak hana tuho lakèe bantu inan. Nyang na watèe nyan yaitu tanyoe tajak mita payong Nabi geutanyoe nyang disebut dengan payong Liwaul Hamdi. Bumoe nyoe dari perak. Mata uroe geupeutron lé Allah Taala geupeutoe. Watèe nyan utak tanyoe ju, tapak gaki tanyoe lilèe. Ketika watèe lagèe nyoe keuh kita mencari tempat perlindungan, yaitu payong Liwaul Hamdi yang dikhususkan untuk umat Nabi Muhammad. Watèe nyoe keuh tanyoe teumé syafaat baginda Rasul. Nyang seandai jih inoe han tateumé Teungku pat lom. Nyang keudua, meunyoe han tateumé inoe kakak ibu, tanyoe akan geupreh lé Rasulullah ketika sampai di Yaumil Mizan, di hari pertimbangan amal. Watèe trok keunan, Yaumil Mizan nyan, nyoe di Aceh inoe phon geuhôi singoh lé malaikat, nyoe lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Nyang phon geuhôi singoh meunyoe tanyoe di Aceh inoe Mualem ilèe. Muzakir Manaf. Bapak Muzakir Manaf. Nyoe kon peulaén nyoe, ilôn kon peulaén nyoe lagèe nyoe, nyoe lakèe meu'ah. Enteuk bèk. Ji. Maksud lagèe nyoe, peumimpin ilèe geuhôi, tetap Muzakir Manaf ilèe. Nyoe babang, bapak atau abang Haji Muzakir Manaf, bila lewat kadang video nyoe singoh bak TikTok atau bak peue-peue mantong teumé neukalon, itu bukan untuk melecehkan. Nah, nyoe sebagai pengingat mantong dari masyarakat nyang droeneuh pimpin dari Aceh Selatan, Teungku Ismail. Ya, nya. Kon tu. Nyang phon geuhôi peumimpin, Muzakir Manaf. Óh lheueh nyan soe Teungku? Óh lheueh nyan singoh baru bupati. Lheueh nyan wali kota. Lheueh nyan camat. Lheueh nyan pak keuchik. Keuchik awai jih. Lheueh nyan tuha peuet. Lheueh nyan Teungku Imum. Lheueh nyan, meunyoe lam rumoh watèe geuhôi watèe nyan singoh soe ilèe phon? Ayah. Tanyoe bang, kepala keluarga. Pulan bin Pulen dari peue na kampung na? Tuha tu. Alu meunoe peue na? Hah? Taki cara ramé-ramé peugah lagèe nyan. Neubok. Oh. Pulan bin Pulen dari Neubok Badeuk ék keunoe. Nyoe ka taék. Nyoe ka tateupeue hana seulamat, cit tateupeue. Mayang tan. Puasa maté mak hana tem. Ya kan? Keu gok cit nane, cit teuga dak gok. Geuhôi keunan, penentu antara surga dan neraka. Tayakin tanyoe? Tayakin? Tanyoe tateubiet keudéh. Tateubiet keudéh. Oh. Alah. Simpang lhèe keudéh, Sigli. Tanyoe tateubiet ngon Honda. Plat maté. Pajak hana payah tanyong. SIM tan, kaca pion siblah sapeue. Keuneupok blong. Idong sweeping awaknyan inan. Awak lantas sidang sweeping. Eh, yakin nyoe seulamat? Nyang keu lagèe nyoe idéh teungoh. Cit yakin hana seulamat. Meunan taék nyoe meutak-tak teuôt. Geuh nyoe. Keu lé malaikat meutak-tak dak gobang, lambung malaikat lambung. Padahai kon lambung cit yeu. Ka siap? Ka. Timang. Lagèe nyang geutimang lé malaikat, jitron blah wie jak bak tanoh. Bak wie tanyoe pih takalon keunan. Kheun lé malaikat, "Anco dak, bang?" Biu. Mayang. Bugoe na sigoe-goe aneh. Puasa? Hantom. Bang, deuh bang kalon pintoe nyan, bang, kheun lé malaikat. Deuh, ah, keunan ju, bang. Dari neubok badeue, oh. Oh, oh, keunan ju, keunan ju. Itu baniah je kai prek, najun, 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 najun. Likot nyan soe, inong tanyoe. Tanyoe kakak. Ék ju keunan. Badan raya. Gulubub ateueh cing. Meunan geucing lé malaikat, blah wie cit tron. Mak, kheun lé malaikat, sama that ngon nyang awai bunoe kak. Cit saboh rumoh malaikat. Oh, jak seutôt ju nyang kak. Seutôt. Tapi meunyoe tanyoe meurumpok ngon Nabi nyoe lagèe nyan itron blah wie, geutamah lé Nabi blah nyoe. Tamah, biôh-biôh tamah, akhirnya ibu bapak seimbang. Brat blah neun biôh, udkhuluha bisalamin aminin. Tamong dalam syurga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. Ya Allah, ya Karim. Nyan nyang taharapkan. Ha, ya. Ha, tamong lam syeuruga. Kemudian meunyoe di Yaumil Mizan Teungku hana meurumpok tanyoe ngon Nabi kiban Teungku, terakhir. Nyoe terakhir. Meunyoe lheueh nyoe hana meurumpok lé ngon Nabi, tak akan pernah bertemu lagi kita dengan Rasulullah untuk mendapatkan syafaat. Yang terakhir, Pak Teungku, ketika tanyoe ka trok lam nuraka Allah Subhanahu wa Taala. Ha, nyoe agak-agak brat biôh. Sabab preh ilée, geupreh awak peunduduek syeuruga abéh tamong lam syeuruga, ureuëng nyang asoe nuraka abéh tamong lam nuraka, barô teuk Nabi teungoh duek di kursi nyang indah di syeuruga Firdaus. Ketika itu, teungoh geujieb susu Nabi, gohlom geujieb, Allah peudeungoe bak geulinyueng Rasulullah nyang mulia, ternyata ada ucapan umatnya di dalam neraka Jahannam ketika itu mengatakan, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ucapan inilah yang terdengar di telinga baginda Rasul. Geubeudôh Nabi, geupeuduek susu, hana jadeh geujieb, malaikat. Jak tajak mita umat lôn mantong na, ternyata malaikat berangkat ketika itu. Tok pintoe, tok nuraka. Buka lé Zabaniyah. "Silahkan ya Rasulullah." Gét, tamong Nabi, berangkat. Peue, ban trok bak tanyoe, tanyoe cit ka angoh, angoh, angoh. Paih lagèe eungkot tatot tuwoe tarung nah. Allah takheun na. Muhammadur Rasul. Ban takalon Nabi tabeuôt jaroe, "Ya Rasulullah, bantu lôn, ya Rasulullah. Lôn na lôn peugöt mulod, na lôn baca seulaweuet di lakèe droeneuh, ya Rasulullah." Kheun lé malaikat, "Keuneuk bantu kah keu jak keunoe?" Ya. Ramé lé malaikat ada nyan, cok, berangkat nyoe ngon malaikat Allah Taala. Dibawalah kita ke sumur Al-Haya namanya. Mon Al-Haya. Meunyoe lheueh manoe ngon ie mon nyan kakak ibu, han tuha lé tanyoe, han maté lé. Meunyoe lheueh manoe ngon ie nyan. Mon nyan hana inoe, meunyoe na inoe, ngat tanom sigoe-goe sapo. Hana inoe. Idéh. Ma meunyoe keuneuk manoe ngon ie mon nyan beutrok keudéh ilée. Nyan hana mudah-mudah, hana tuha-tuha lé tanyoe. Meunan lheueh manoe ngon ie nyan seugar badan tanyoe, meukilat tuboh tanyoe, beurangkatlah kita menuju surganya Allah Subhanahu wa Taala. Hai, lagèe nyan. Ternyata bidadari cit ka hék geupreh nyoe bak pintoe. Makanya lagèe nyoe, Ibu. Nyoe singoh kon. Meunyoe teukeudi ibu-ibu awai tamong syeuruga dibandingkan kamoe lakoe, kon? Awai awak nyoe tamong syeuruga, kamoe dudoe, nyan teupaksa awak nyoe preh kamoe. Pakon nyan Teungku? Karena lam syeuruga nyang na bidadari, hana bidadara. Paksa preh. Padit thon kamoe preh Teungku, meunurot lakoe tanyoe. Kadang 1000 thon, na nyang 3000 thon, na nyang 1 juta thon. Preh keu lakoe tanyoe ngon bidadari na. Akhirnya lewat bidadari, "Ri, ada nampak kamu lewat-lewat abangmu, Ri?" "Tak ada, Kak," kheun lé bidadari. "Lama kali abang, Kak." "Itulah, Kak, belum lama kamu apa juga." Pakon treb that itamong bang ka tungang sampôh bang ka hai gampông lé. Mayang maté mak hai teuka lagèe nyoe jra gob. Patah preh awak nyoe. Tapi, meunyoe kamoe awai tamong syeuruga dudoe ibu-ibu, nyan lakèe meu'ah, hana kamoe preh. Lakèe meu'ah. Pakon meunan Teungku? Karena kamoe tamong syeuruga geujok cit lé Allah Taala bidadari saboh teumpat éh tujoh droe. Man kana tujoh droe inan awak nyan lam nuraka, kamoe jak preh. Hana buet laén. Awak nyan teubiet-teubiet ha keutan ni keudeh. Hana seutia Teungku. Nyoe kon masalah seutia ngon hana seutia. Mah hana trok pakai seutia. Nyoe katanya tamong lam syeuruga tengok. Maka ibu-ibu peugah bak lakoe teuh, "Bang seumayang, Bang. Agar nanti tak telat lagi ku nanti abang di surga." Bèk singoh teulat dak lôn preh tanyoe lam syeuruga. Seumayang. Paléng pi keu lakoe. Kah seumayang ka teuntèe tamong syeuruga. Peugah bak lakoe tanyoe, "Dub lôn nyang seumayang gohlom teuntèe tamong syeuruga, Bang. Mai Bang nyang hana seumayang kon ka pasti tamong nuraka, Bang." Dah. Jadi meunan tanyoe watèe nyang keuneuk tamong lam syeuruga bidadari sikat bak pintoe inan. "Assalamualaikum," takheun, "Waalaikumsalam." "Treb that, Bang?" "Treb biuk," takheun. "Ho Bang jak?" "Piôh bak ngon siat," takheun. "Treb that?" "Ramé ngon," takheun. Fir'aun siat, Abu Lahab siat, ramé di Karun. Ban tamong, jeuet, meunan tatamong kakak, teutuléh mantong bak keuneng tanyoe bang. Itqum minan nar. Nyan nyang hana gadôh bak imon al-haya nyan. Itqum minan nar teutuléh inoe lagèe plat. Lagèe plat Honda Nmax nah. Inoe. Peue tulisan nyan? Itqum minan nar. Apa artinya bahasa kita? Bekas penghuni neraka. Maka hanco dak na nah. Itanyoe ban taluh bak kaca, kalon bak bidadari, tapeugah malaikat, "Malaikat, puwoe balek lam nuraka, malaikat, malée that lôn," takheun. Lakée balek lam nuraka. Watée talakée balek lam nuraka, watée nyan kakak ibu, geukheun lé malaikat, "Hana desya, Bang. Ié Bang hana lé desya jinoe. Meunyoe Bang tamong balek lam nuraka, eunteuk lôn apui nuraka, peuri awak nyan." Jadi kiban cit, inoe ju malée tanyoe watée nyan. Dak tanyoe dak dek malée cit tanyoe kon, peumaé kon. Di WA tanyoe lé si doi saboh cewek. "Bang, kita ketemuan boleh?" "Boleh," takheun. "Makan jagung kita, Bang?" "Oh, oh," takheun. Pajoh jagung ideh, ideh. Ideh pajoh jagung. Duek ideh pajoh jagung. Lagée nyan teungoh takab jagung, batuk jipo ék idong. Jih keu geulubih preh keu tijoh lagée nyoe. Bup tatôb. Lagée nyan tatôb ngon-ngon boh jagong meulabu inan. Watée lagée nyan malée tanyoe peuhan. Malée menyesai tateubiet watée nyan dak meurumpok. Padahai peumalée jih na cit ata nyan. Maka lai teubiet. Apalagi nanti dengan bidadari. Malée tanyoe, talakée teubiet dari dalam syurga Allah. Ketika itu, dibawalah kita mandi dengan mon Al-Kausar, watée ka manoe ngon imon, lunturlah apa yang tertulis di kening kita, bahagialah kita di surganya Allah. Maka, tanyoe nyoe ibu bapak, syafaat baginda Nabi sangat kita butuhkan. Ibu-ibu, bapak-bapak, lôn tuan, adik-adik, abang-abang, cik-cik lôn bandum nyang ka ikut berpartisipasi dalam peugöt maulud nyoe, baik harta, tenaga, lain sebagainya. Mudah-mudahan beugeubalah lé Allah Taala beumeurumpok syafaat baginda Nabi singoh di akhirat. Amin. Hai ibu bapak, tuan bandum, poh 12 ka hana peutakarat lé, ka lewat poh 12. Karena silap bak lôn marit tupée hati lakée bak bilék. Trok lam bilék nyan cit deuh. Kheun lé Teungku, "Ya Allah, Tuhanku, meukarat lôn kiban cara lagée nyoe, ya Allah." Bak rak-rak kitab nyan deuh, Fatimah. Kira jih meunyoe ka iduek rasa cinta, sulit untuk dilupakan. Wajarlah Qais gila karena tak menemukan cinta sejatinya, yaitu Laila. Pungo Qais. Qais nyang kakak ibu lôn tuan ban bandum, cintanya kepada Laila hana meucéh geukalon Laila, seulop Laila ka jeuet. Hana payah pajoh bu cok uroe lé nyan. Sampai-sampai gila si Qais ini. Gila pungo. Puléh Qais pat di Ka'bah ketika ayahnya membawa Qais untuk pergi berhaji. Puléh. Kira jih inoe keu salah saboh daripada fadilah kalon Ka'bah puléh pungo. Tapi ingat, meunyoe na aneuk tanyoe pungo, bék reuncana mé keudeh. Hana lewat. Ai tak peusiblah trok keudeh. Sabab nyoe ideh cit toe, jeuet jak ngon umtèe. Nyoe pesawat gimana jak? Dah? Kan? Qais itu kan begitu cinta kepada Laila. Pernah Qais itu merangkai kata-kata ketika itu jok bak Laila. "Laila, orang yang paling miskin di dunia ini bukanlah seorang pengemis yang tak mempunyai harta. Tapi yang paling miskin di dunia ini adalah seorang pencinta yang tak memiliki kekasihnya." Tap di WA bak Laila. Geuhnyan di WA baca lé Laila. Laila pih carông jih. "Qais, yang paling sakit di dunia ini bukanlah ketika tubuhku dipenuhi dengan luka. Yang paling sakit adalah ketika hati dipenuhi dengan cinta, tapi tak ditakdirkan untuk bersama." Kirém bak Qais. Wow, kheun lé Qais. Amazing. Pungo Qais. Teungku lagèe nyoe cit. Hak ék geuteun lé teungku nyoe, hak ék teun lé teungku nyoe, hana ituho peugah, peugah bak ngon teuk, tanyoe meunyoe ngon tapeugah teuk kai peumalèe tanyoe. Tanyoe cit bak, meunyoe model nyang beuntuk tanyoe. Tanyoe bak gob. Jih gohlom jih, nyoe kana lom. Mangko kadang-kadang tapeugah bak lakoe tanyoe lé kiban, lé cit tanyoe bak gob. Jih gohlom lé cit tanyoe bak gob. Jih lé cit tanyoe bak gob. Jih gohlom jih, nyoe kana lom. Mangko kadang-kadang tapeugah bak lakoe tanyoe lé kekurangan lakoe. Nyoe bèk na lé bak tanyoe. Kata teungku, lé cit tanyoe bak gob. Jih gohlom jih, nyoe kana lom. Kekurangan neraka. Tayakin amar singoh awaknyan ka ituri keu kah. Lagèe nyan, Abu. Lah. Yang paling sakit adalah ketika hati dipenuhi dengan cinta, tapi tak ditakdirkan untuk bersama. Kirém bak Qais. Wow, kheun lé Qais. Amazing. Pungo Qais. Teungku lagèe nyoe cit. Hak ék geuteun lé teungku nyoe, hak ék teun lé teungku nyoe, hana ituho peugah, peugah bak ngon teuk, tanyoe meunyoe ngon tapeugah teuk kai peumalèe tanyoe. Tanyoe cit bak, meunyoe model nyang beuntuk tanyoe. Tanyoe brok, tijih lagak, ada tapeugah bak ngon ipeukém. Ilôn galak keu si nyan kiban cara jih. Ikah galak, meulôn galak cit, ikheun lé ngon. Maho tanyoe. Lagèe nyan, model-model kah hana beukakarak lé, kana kamoe. Adik hana geutuho curhat, meugeucurhat teuk bak abu, abu pimpinan. Bak abu langsong geucurhat. Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Piôh, gét. Peue takeuneuk kheun keu lé Abu? Hana bisa lôn kheun jinoe, Abu, sabab ramé that ureueng mantong. Ka mulai meurahsia ma kah? Nyoe cit rahsia, Abu. Ka jeuet, enteuk ka balek lom. Woe, balek, ka hana lé ureueng watèe nyan, piôh duek bak Abu. Apa yang ingin kau sampaikan, Nak? Abu nyoe hana geupeuputoh masalah, hana geupeuputoh seumangat daripada muridnya. Apa yang ingin kau sampaikan, Nak? Abu, lôn keuneuk tuka peundapat ngon Abu nyoe, sép bak Abu, bèk Abu peugah bak Umi malèe lôn. Hai kuteun lé cit, oh, maka kupeugah bak Abu nyoe, nangka nyoe kupeuteun-peuteun. Ilôn Abu kon seulama padit uroe nyoe Abu dihantui oleh bayangan Fatimah. Oh, jadi kuwoe u bilék jih deuh, lam kama manoe jih deuh, keumudian teuk kupeuduek bu ateueh kompor jih deuh, lam kanot jih deuh. Teuk kupajoh bu jih deuh, Abu, meukarat that lôn Abu, kumeulakèe-lakèe bak Allah Taala bèk deuh, makin trang aju deuh jih. Kiban meunurot Abu, Abu? Nak, kalau memang kah galak keu Fatimah, ujoe meutuah. Abu, ék mungken lôn jodoh ngon Fatimah, Abu? Man pakon lagèe nyan? Abu kalon muka lôn, Abu kalon Fatimah. Lagèe langèt ngon bumoe, Abu. Ék mungken, Abu? Peue geujaweueb lé Abu watèe nyan? Maka ini, Dek, ini, Dek, untuk semangat kita, Dek. Nyang kira-kira tanyoe galak keu inoe nyang paleng lagak. Untuk semangat. Nak, kheun lé Abu nyan watèe nyan. Neuk, Teungku, tak ada yang tak mungkin kalau Allah berkehendak. Satu anak pejabat, nak, satu di kolong jembatan, kalau jodoh pasti di pelaminan mereka berjumpa. Keu seudeukah meutuah, nyang sidroe tinggai lam kantô, meunyoe nyan jodoh neuk pasti geupeumeurumpok lé Allah Taala lam kama. Asam di gunung, garam di laut, dalam tempurung mereka bertemu. Soe pike nyan asam i gunong, Laôt sira i laôt, hana mungken meurumpok, tapi geupeurumpok lé Allah supaya mangat teumon bu. Ha, gih nyan. Jadi Abu, mungken Abu, mungken. Jadi cara jih kiban Abu, gih nyoe. Kawoe laju rumoh, kawoe bilék, mulai dari jinoe bék tuwoe ikah tahajud. Selama setahun. Sithon kah tahajud, lakée bak Allah Taala supaya Fatimah itu beujodoh ngon kah. Kemudian bék tuwoe cit kajak silaturahmi u rumoh Fatimah. Kajak meuturi ngon keuluwarga Fatimah. Singoh watée kaneuk jak lamar, singoh awaknyan ka ituri keu kah. Lagée nyan Abu. Nyoe bék Abu peugah-peugah bak gob. Tenang. Nyoe lôn peubuet malam, mulai malam nyoe Bu. Agét. Beurangkat. Malam nyoe ditahajud. Singoh beungoh ditahajud, lusa tahajud, tahajud. Doa bak Allah. Doa jih agak laén ngon doa gob laén. Iji laén dipaksa doa. Ibeuet manyang jaroe lagée nyoe. Ma peureulée dak oh. Itanyoe meunyoe tak peureulée manyang jih. Meunyoe hana tak peureulée lagée nyoe. Brat hana peureulée lagée nyoe. Cit hana brat peureulée ateueh paju. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeujodoh Fatimah nyang ngon lôn, ya Allah. Neupeujodoh Fatimah nyang ngon lôn, ya Allah. Meunyoe kon jih jodoh lôn, ya Allah, neupeujodoh laju jih ngon lôn, ya Allah. Kalaulah seandai jih Fatimah nyan, ya Allah, kana jodoh, neupeumaté jodoh, neupeujodoh jih ngon lôn. Neupeubateue ngon jodoh jih, neupeujodoh jih ngon lôn. Tapi kalau seandainya, ya Allah, memang Fatimah nyan kon neutakdirkan untuk lôn, ya Allah, lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah, neuubah takdir, neupeutakdir jih ngon lôn, ya Allah. Nyang keu nyan doa tiep malam. Adi uroe jak bak rumoh Fatimah. Ternyata Fatimah itu anak yatim. Ayah meuninggai, ka meuninggai. Udah 4 tahun ayahnya meninggal, ibunya menjanda. Nan mak i Julaiha. Watée geujak, ya, watée geujak teungku nyang keunan jak meuturi ngon syedara, jak meuturi ngon keuluwarga. "Assalamualaikum," kheun. "Waalaikumsalam," kheun lé mak. "Piôh gét." Ka duek tamong meuturi. "Apakah benar, Bu, ini rumahnya adik Adinda Fatimah?" "Beutôi." "Teungku dari pat?" "Lôn dari dayah, Bu. Lôn gurée daripada Adinda Fatimah. Lôn nyang seumeubeuet jih sabe uroe malam." "Oh, alhamdulillah, tatem jak keunoe neuk, Teungku." "Ya, Bu." "Ibu nyoe?" "Lôn mak Fatimah." "Ayah Fatimah ho cit, Bu?" Meutukui mak Fatimah watée nyan. "Ayah Fatimah ka 4 thon ka geutinggai kamoe, ka meuninggai. Lakée meuáh, Teungku." "Lôn lakée meuáh, Bu, Makcik, ka lôn singgung peurasaan Makcik." "Hana peue-peue, Teungku. Lôn keunoe Makcik jak meuturi mantong, jak silaturahmi." "Gét. Lakée idin, woe. Buleuen ukeue balek lom. Woe, buleuen ukeue balek lom." Ka sabe-sabe, ka sabe-sabe. Berarti ka akrab watée nyan antara keuluwarga Fatimah, teumasuk mak Fatimah ngon teungku nyoe bunoe. Ka? Ka sithon. Ka sithon. Tahajud, geubeudôh teungku nyoe jak bak Abu. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Ka sithon, Abu?" "Ka lheueh." "Ka, kutahajud tiep malam kumeudoa supaya Fatimah beujeuet keu jodoh lôn. Jadi jinoe peue lom, Abu, langkah selanjutnya nyang lôn peubuet?" "Oh," kheun lé Abu geuh nyoe. "Singoh beungoh nyoe singoh Jumat. Singoh Jumat, itu hari Allah pertemukan antara Adam dan Hawa. Nyan lagak, meunyoe ka lheueh gata tameudoa bak Allah Taala, ka lheueh tapeubuet lagée nyang lôn peugah, singoh beungoh jak lamar ju Fatimah. Singoh ju, singoh bék lamar ju. Tapi kajak singoh beungoh, bék teulat, bék lewat daripada poh 7. Sabab watée jak meulamar singoh beungoh, nyan poh 6 keu poh 7, nyan watée langkah nyang paleng gét, dinamakan dengan waktu istijabah dalam cinta." Geuh nyan, Abu. Nyan langkah. Nyan meunyoe kajak poh 6 keu poh 7, nyan langkah kaméng rimueng preh. Kon raseuki. Meunyoe kajak lewat poh 7, nyan langkah rimueng meubalek. Langkah rimueng kaméng preh, poh 6. Meunyoe kajak lewat poh 7, langkah kaméng rimueng preh, maté. Ka jeuet beurangkat. Singoh beungoh nyan beurangkat poh 5:30. Poh 6 beurangkat, poh 5:30 trok rumoh Fatimah. Geutok pintoe. Keubeutulan pada waktu itu libur di dayah. Fatimah ka woe cit. Ha. Trok keunan geutok pintoe. Poh 6.30 jak meujamé, mana buet. Assalamualaikum. Kesalam keu lé Mak Fatimah. Buka pintoe. Kesalam keu lé Mak Fatimah. Buka pintoe. Oh, Teungku. Piôh, Teungku. Gét. Hana jeuet kupi. Gohlom. Lontong. Cit gohlom keunong sapeue lom. Mam nyoe hana keunong sapeue, piep rukok kok hana paih sagai. Di ka keuh bot lontong, bot jih, bot nyoe ka lheueh pajoh-pajoh ban bandum. Keumudian tanyong lé teungku nyoe, "Fatimah mana, Dinda Fatimah mana, Bu?" "Oh, ka iteubiet ngon-ngon bunoe. Mungkin jalan-jalan pagi, mungkin, jak-jak beungoh cit jih." Jinangon. Alhamdulillah. Nyoe lagée nyoe, Bu. Tujuan lôn trok keunoe beungoh-beungoh lagée nyoe, Bu. Sebenarnya tujuan saya ini malu lôn utarakan, tapi lôn ujoe, Ibu. Mudah-mudahan Ibu teurimong. Tapi meunyoe hana bisa Ibu terima, Ibu macik teurimong, mudah-mudahan macik paksa lah, beujeuet macik teurimong lagée nyan. Jadi peue tujuan gata, Teungku? Lagée nyoe, Makcik. Lôn ka meuturi ngon keuluwarga Makcik. Keudatangan lôn keunoe, Makcik, pertama untuk sambung silaturahmi. Yang kedua, Makcik, ulôn ingin meminang Adinda Fatimah untuk menjadi istriku. Meumeutukui teuk Makcik, ah. Geumo. Mana taduek ngon janda, imo, ma mangat asoe nyoe. Nyang ureueng tan di rumoh. Dak tanyoe teungku tak meupikiran cit tanyoe, nyoe peupike salah tanyoe. Kheun lé teungku nyan, "Makcik, pakon makcik mo, makcik?" Kheun lé teungku nyan, "Teungku, keupeue teuma aneuk lôn teujak lamar, Teungku?" "Ngon kiban cit, makcik, pakon hana lôn mantong?" Kheun lé makcik nyan. Teukeupak teungku. "Mak," kheun lé teungku nyan, "Makcik, ilôn galak keu Fatimah, kon keu makcik." Ikheun lé makcik nyan, "Ilôn galak keu teungku," kheun lé. "Makcik, ka sithon makcik lôn meudoa bak Allah Taala agar Fatimah nyan jeuet keu jodoh lôn, makcik. Fatimah nyan beujeuet keu jodoh lôn," kheun lé makcik nyan. Dari "Mak," kheun lé teungku nyan, "Makcik, ilôn galak keu Fatimah, kon keu makcik." Ikheun lé makcik nyan, "Ilôn galak keu teungku," kheun lé. "Makcik, ka sithon makcik lôn meudoa bak Allah Taala agar Fatimah nyan jeuet keu jodoh lôn, makcik. Fatimah nyan beujeuet keu jodoh lôn," kheun lé makcik nyan. "Dari thon nyang ka uleukot teungku phon jak keunoe teungku, lôn meudoa bak Allah Taala dak jeuet teungku nyan beujeuet keu jodoh lôn." Kira jih na prang doa di ateueh. Antara doa teungku ngon doa mak Fatimah. Berarti teungku lakée beujodoh ngon Fatimah, mak Fatimah lakée beujodoh ngon teungku. Mako hancô deh bateue deh. Nyoe meunyoe na proposal pada lagée nyoe, hancô dah Fatimah ngau. Ada peperangan doa ketika itu di atas. Mak, teungku ka hana mangat lé até. Allah ya Tuhanku, tak mita meuneuk indong pok mak, ya Allah. Peugah lé Julaiha, "Teungku, ka jeuet ngon lôn ju teungku. Nyoe keudatangan teungku uroe nyoe teungku kok hana iteupeue lé Fatimah. Meunyoe hana iteupeue lé Fatimah, hana peue-peue. Nyoe kok hana iteupeue lé Fatimah, gata trok keunoe jak lamar Fatimah. Jadi balek dong biôk jak lamar lôn," lagée nyan. Kheun lé teungku nyan, "Lagée nyoe makcik, lôn kuwoe ilée. Enteuk kupakat-pakat ilée rumoh. Sebab tujuan lôn makcik Fatimah kon makcik," lagée nyan. "Enteuk beda planning laén lom, pakai plan laén," peugah. "Nyoe lôn woe ilée makcik, tapi hana bisa lôn jaweueb jinoe. Berarti na watée-watée laén lôn jaweueb makcik, jeuet?" "Jeuet." Lakée idin teungku nyang meutat-tat aki. Teubiet. Trok bak pintoe ihôi lom lé Julaiha. "Teungku." "Nyoe makcik." "Saya tunggu jawabanmu ya Teungku." Hana meutu'oh seutap Honda lé pi teungku. Meutu'oh seutap Honda. Tarék gah lé teungku iwoe. Ya Allah, di até lam até teungku nyang watée nyan até woe hancô dah. Musibah raya panyang, ya Allah. Tapi watée geuwoe nyan kakak ibu kan, kon geuwoe rumoh, bak abu, bak abu langsong. Sebab nyan salah abu. Nyoe cit abu po buet. Belok bak abu, trok keunoe pesantren, tumpang Honda, plung, trok bak kama abu. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum, Abu." Abu teukeujot, "Kon salam, pakon kak?" "Musibah, Abu." "Musibah peue?" "Tamong deh." Tamong, mé bak teumpat Abu. Duek nan. "Musibah, Abu, musibah, Abu, musibah." "Pakon?" "Nyang lagèe Abu yue, Abu, meunoe kujak ju poh 6, Abu. Watèe istijabah cinta watèe nyan, Abu. Watèe trok keudeh, Abu, Fatimah hana di rumoh, lôn lamar Fatimah bak mak Fatimah. Kira mak Fatimah galak keu lôn, Abu." Abu ka geutukui. Oke. Kheun lé Abu, "Man, meunyoe ka galak mak jih, pane musibah?" "Nyang keu nyan musibah, Abu. Lôn galak keu aneuk gobnyan, tapi mak gobnyan." Geunyoe neuk, jangan kau putuskan satu masalah itu sebelum kau mengadu kepada Tuhan, nak. Dikiban langkah seulanjut jih, Abu? "Nyoe kawoe ju keudeh u rumoh ilèe, nyoe sabab nyoe teungoh pri atau kawoe u bilék, kah istikharah ilèe meu-15 uroe, tamah 15 uroe teuk untuk rajah." Gèt, Abu. Beudoa-doa keu lôn, Abu, dak jeuet bèk ngon mak, ya, Abu. Jeuet. Aja, angkat. Wahai sekarang. 15 uroe istikharah, pagi itu berangkat lagi dia kepada Abu. Kiban, Abu, ka lheueh istikharah, Abu, 15 uroe, Abu, lagèe Abu yue. Ah, jadi kiban kesimpulan? Ka lheueh kupikir-pikir, Abu, ka lheueh kumeudoa-doa bak Allah Taala, dan kemudian kupikir aloh-aloh, Abu, ngon até, ngon perasaan, Abu, ngon akai juga demikian. Jadi ka lheueh kutimang-timang, Abu, daripada hana meuteumé sagai, ka keu jeuet ngon mak, ya, Abu. Ka keu jeuet ngon mak, ya, Abu. Sebab lôn kalon-kalon mak jih rak-rak sama cit ngon Fatimah, Abu. Lagak cit mak jih mantong. Man ka jeuet ngon nyan? Ka jeuet, Abu. Ka beutôi? Beutôi jeuet, Abu. Kalau ka jeuet kah ngon nyan, Abu yang datang melamar Ibunda Fatimah. Alhamdulillah, makasih, Abu. Gèt. Pajan jak lamar? Nyoe jih uroe nyoe ju, Abu. Hana hai lôn istikharah lé lagèe nyan. Ngon balek lé pikeran lôn. Ka jeuet jak lamar. Ketika jak lamar nyan, seunang até Bu Juleha watèe nyan. Hana itu'oh-tu'oh peugèt jilbab iputai-putai lé Juleha jak lamar, ya kan? Lam até Juleha, "Alhamdulillah, ya Allah, Kau terima doa hamba-Mu, ya Allah. Sekian tahun sudah ku berdoa. Alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah." Fatimah hana geuteupeue. Padahai trok awai cit keuneuk jak lamar Fatimah. Nah, keu-keu lé mak Fatimah. Nyoe gura cit mak lagèe nyoe. Ayuk cit nyoe. Jatah keu aneuk icok mak. Jadi ka keu? Ka tunangan. Tunangan cit tunangan. Setahun tunangan. Jadi teungku bunoe jak meulapor-lapor bak Abu Sabit. Nyoe neuk tapeugöt acara beurayeuk kah kali nyoe. Abu yang bantu. Insya Allah. Undangan nanti Abu yang akan sebarkan. Insya Allah. Ikah teurimong bèrèh dong meutuwah. Ka peusiap péng dong biu. Bèk mandum bak Abu hana mangat sagai. Nah, geuh nyan. Ka jeuet Abu, alhamdulillah Abu, gèt. Di-planning lah acara ketika itu di dayah, luar biasa besarnya. Dan diundang dayah-dayah yang lain sekabupaten ketika itu. Sebab Abu hana yakin geuh nyan geuteumé meukawen, teungku nyoe. Cit laén biu. Cit hana yakin geuh nyan. Alhamdulillah nyoe meuteumé meukawen dak ngon janda pih hana masalah. Ka jeuet. Ha, peugöt. 2 buleuen menjelang pernikahan, undangan sudah tersebar. Kemudian mak Fatimah pih hana tanggong-tanggong. Janda kaya sebab. Nyan pih hana tanggong-tanggong. Catering, catering, pesan catering, pesan untuk berapa ribu, 4.000, 5.000 tamu. Teratak-teratak, 10 hari ketika itu ingin acara, teratak sudah mulai pasang, dihias sudah mulai hias, kemudian bak watèe nyan ibu bapak tuan ban bandum, 5 uroe teuk keuneuk acara, ngon izin Allah meulinggai Julaiha. Ila angén. Terlalu seunang, terlalu bangga, terlalu seunang até Julaiha, le dak ipajoh bu, ila angén. Maté, meuninggai. Meuninggai. Keu ka meuninggai. Adi linto hana geuteupeue nyoe ka meuninggai. Jadi malam nyan cok kesimpulan ibu bapak beungoh singoh peukubu ju hana peugah-peugah bak linto. Peukubu ju, kemudian lheueh peukubu peutalkin selesai semuanya, sore itu. Ha, lheueh-lheueh, duek wali-wali Fatimah, duek wali-wali Fatimah. Nyoe kiban tanyoe. Apakah kita biarkan pesta bahagia menjadi pesta duka? Ataukah bandua tapeutamong keunoe? Nyoe undangan jamé, ka tasebar. Hana mungkin tajak ulang lé narit bak awaknyan hana jadi acara. Nyang acara musti tetap tapeujak. Jadi ketika trok awaknyan keunoe singoh dara barô tan kiban cara? Seuôt lam kawan wali watée nyan Fatimah, wali Fatimah watée nyan. Seuôt lam kawan. Lagée nyoe mantong. Nyoe mak Fatimah hana lé, nyang na tinggai Fatimah, gantoe ngon Fatimah. Cuba tanyong bak Fatimah, ujoe tanyong bak Fatimah, item peue han? Akui, "Hoi Fatimah, duek inan." Fatimah meunangis. Mak ban meuninggai. "Fatimah, na lôn tuan," kheun lé Fatimah. Inoe keuh mangat tapeusiblah aneuk beuet nyang keu inan. "Na lôn tuan. Sebenarnya nak tak layak kami menanyakan hal ini kepadamu nak, tapi nyoe uroe nyoe tergantung bak gata meutuwah. Meunyoe keuneuk rugoe kamoe tanyoe uroe nyoe tergantung bak kah, meunyoe keuneuk laba tergantung bak kah, meunyoe keuneuk gét keuluwarga tanyoe tergantung bak kah, meunyoe teukeudi hana gét keuluwarga tanyoe ukeue bak gob juga tergantung kepada jawabanmu nak. Meunyoe teukeudi jeuet bak kah, insya Allah ngon jawaban jeuet bak kah biôk nyan seulamat tanyoe bansaboh keuluwarga. Meunyoe hana jeuet bak kah, nyan hana jeuet kah peugah, anco tanyoe lam keuluwarga." Teuma tapeutimang jamé singoh. Jinoe mak kah hana lé. Jadi jih calon ayah kah hana jiteupeue lom. Jih calon ayah kah. Calon, gulée meukawen ngon mak kah. Kiban jeuet bak kah calon ayah kah beujeuet keu calon lakoe kah? Kheun lé Fatimah, "Kiban kheun awak nyoe mantong, meunyoe jeuet bak wali-wali bandum, jeuet cit bak lôn," ikheun. Alhamdulillah. Telepon linto. Telepon ngon WA tan, jak kumiet drin gerai. Hana jaringan. Telepon, telepon biasa. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ku linto?" "Nyoe." "Teungku lakée meuáh teulat mubi tée. Seubeutôi nyoe musibah Teungku. Julaiha telah meninggal dunia." Meugeumo teuk linto, imo bit-bit imo. Ai, imo, imo bit-bit imo. Bit-bit imo, mang sayang that keu Julaiha nyan. Ka mulai jatuh hati dia kepada Julaiha. Ka teubayang-bayang, ih. Oh, pakon meuninggai kheun kan? Ila angén beuklam. Ka lheueh ka mampu seumuyueb. Allah, ya Tuhanku, gohlom meukawen, ya Allah, ka meuninggai, ya Allah. Hana jodoh lam donya nyoe kadang lôn keu lôn, ya Allah. Sambong lé awak nyoe bunoe, "Teungku, tapi kamoe ka lheueh kamoe kocok keusimpulan. Keu geulantoe Julaiha, dara barô jih Fatimah sekarang." Ban geukheun Fatimah teuiem. Lagée panyöt teupeulon. Ikheun sigoe. "Alhamdulillah," ikheun. Makna peue? Inoe keuh Teungku geupeugabong antara innalillah ngon alhamdulillah. Innalillah untuk mak ka meuninggai. Alhamdulillah akhé jih Allah memberikan jodoh yang dia inginkan, yaitu Fatimah. Inoe keuh kakak abang tuan ban bandum. Tujuan Teungku beujodoh ngon Fatimah, beumeukawen ngon Fatimah. Ternyata Allah itu juga tujuannya ingin menjodohkan Fatimah dengan Teungku. Cuman jalannya berbeda. Kalau Teungku jalan jih lurus lamar Fatimah. Tapi Allah membuat jalan supaya hambanya tak berkecil hati dengan Allah. Bandua doa geuteurimong lé Allah Taala watée nyan. Kalaulah seandainya Teungku nyoe hana saba, biôk mantong watée nyan hana saba, watée ikheun lé Julaiha, "Bék lé ngon Fatimah, ngon makcik mantong." Inan ikheun lé Teungku, "Meunyoe ngon makcik kujak woe jinoe." Akhé jih peue? Ngon Fatimah dia tak akan pernah dapat menikah. Tapi karena dia mengikuti aturan Allah Subhanahu wa Taala, skenario yang telah dibikin oleh Allah Taala, redha dengan ketentuan Allah, maka bak watée nyan, ibu bapak tuan ban bandum, dia juga mendapatkan apa yang Allah janjikan kepadanya. Makanya, kakak, ibu-ibu, tuan bandum, adik-adik, ya kan? Boleh kita berencana, "Ana urid wa anta turid, wallahu fa'alul lima yurid." Maka oleh karena demikian, adik-adik, bang-abang tuan ban bandum, bék awak nyan peubandeng raseuki lakoe tanyoe jinoe ngon keuadaan ureuëng laén. Boleh jadi rencana Allah ingin memberhasilkan kita, cuman caranya juga yang belum sampai kepada kita. Redha dengan cara yang apa Allah aturkan untuk kehidupan kita sekarang ini. Dah ya. Kemudian yang kedua, kakak ibu tuan ban bandum, 15 minét teuk ka poh 12, hana peue teukarat lé, leupie aju-aju. Leupie nyoe. Yang kedua, anco saboh rumoh tangga hana mangat até tanyoe lam rumoh tangga jeuet keu paké sampai lam seumayang hana mangat até tanyoe. Yang kedua adalah tak menerima kekurangan pasangannya. Lakoe hana teurimong kekurangan inong, inong hana teurimong kekurangan lakoe. Nyoe bék na lé bak tanyoe. Jangan cari yang sempurna, adék, han akan tateumé, sebab tanyoe hana sempurna. Makanya nyoe adik-adik, ibu-ibu, tuan ban bandum, nyang kana lakoe, teurimong tong ju nyan lakoe tanyoe. Hana peue mita-mita laén. Iya, Pak Abang lagèe nyan cit, hana peukarat lé inong nyang laén. Ka jeuet nyan. Sama cit. Sama. Inong lôn ijo, Teungku, nyang sijih putéh, Teungku. Awak nyang putéh nyan kon iboh beudak. Iboh beudak yoh goh iteumé tanyoe. Meunyoe ka iteumé tanyoe sibagai lakoe jih, ijo jih ngon inong tanyoe. Hana peukara. Sama cit. Lagak ngon hana lagak kon sama. Sama. Hana ureueng lagak kon beda ngon ureueng hana, hana, sama cit. Watèe tamong lam kama maté lampu sama. Kon hana ureueng lagak ateueh maté lampu hu muka ai. Meucahaya muka ai. Hana kon? Sama cit. Jadi hana peue takara dak sama. Brok ngon hana brok lagak sama. Di lampu sama mandum tu. Barat lagèe nyoe. Nyoe minta maaf ya. Nyoe untuk lôn peugah nyoe mantong. Nyoe ila seugar. Lôn boh lam plôk plastik saboh. Lôn boh dalam glah saboh. Bit-bit ro ko? Ka teuhah ko. Gohlom tabuka ka teuhah nyoe. Ya. Taboh lam plastik saboh, taboh dalam cangki, dalam peue nan nyan, lam plôk plastik saboh, taboh lam glah saboh. Watèe tajieb lam plôk plastik ngon lam glah, watèe tajieb, sama nyoe peue han? Lagèe nyoe keu inong, sama jih. Peue beda? Dah lagak sama, plôk sagai beda, sama jih manoe. Man peungalaman Teungku, kon peungalaman lôn, peungalaman ngon-ngon kheun. Sama. Hana peue takarat lé. Jadi kiban cit jinoe Teungku, terima aja apa adanya. Ijo dak inong lôn Teungku, belikan dia skincare. Insya Allah 2 bulan glowing dia. Nah, keu nyan. Kan? Lakoe lôn Teungku kiban Teungku, teurimong ju peue nyang kana. Hei, banyak teman-teman kalian di luar sana meninggalkan suaminya lari dengan laki-laki lain ketika trok keudeh bak saboh tujuan udeb jih yang ketenangan tidak juga akan mereka temukan. Banyak itu. Jadi kiban cit Teungku, teurimong nyang kana aju. Bukan karena cantik kalian mendapatkan suami. Banyak orang yang cantik di luar sana sampai sekarang tak mempunyai suami. Kon karena ganteng tanyoe, bang, kon karena le péng tanyoe, tanyoe na inong. Tapi peucit, inong nyoe hadiah daripada Allah untuk tanyoe yang musti tajaga. Ya, adik-adik lôn tuan banmandum ingat tu baik-baik. Terima kekurangan pasangan kita masing-masing. Sabab tanyoe hana nyang sempurna. Kureueng rot nyoe, leubeh rot jih. Kureueng rot jih, leubeh rot nyoe. Cit ka lagèe nyan, cit ka lam meunan jih. Nah, ya. Ibu bapak tuan banmandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, yaitu peue? Untuk beumangat até tanyoe bèk teuga paki. Bèk teuga paki lam keluarga. Dah. Kemudian yang kedua, peue Teungku amalan yang hana nilai di hadapan Allah? Pertama, seumayang nyang kosong. Yang kedua, hana nilai di hadapan Allah, yaitu ibadah zikir yang kosong. La ilaha illallah, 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 illallah. Nya, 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 nya. Kon bak hati tanyoe. Makna zikir itu tiga. La ma'buda illallah, la maqsuda illallah, la maujuda illallah. Lé. Cuman tanyoe nyang biasa jinoe kakak ibu pakai aja yang pertama, la ma'buda illallah. Nyan taingat. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hana Tuhan nyang hak lôn seumbah kecuali Allah. Itu aja. Ha, lagèe nyan. Oh, singoh meunyoe keuneuk ék di ateueh nyan, ék ju biuk-biuk lagèe nyan, Allah nyang peuék. Dah ya. Kemudian yang seterusnya, Teungku, peue lom Teungku nyang hana nilai di hadapan Allah? Yang ketiga, yang hana nilai di hadapan Allah ngon amalan tanyoe jinoe lam donya kakak, salawat yang tidak mengharapkan rahmat dan syafaat baginda Rasul. Itu. Salawat nyang hana taharap nikmat dan syafaat baginda Rasul, kosong di hadapan Allah. Maka oleh karena demikian, apapun yang kita lakukan di dunia ini, untuk supaya selamat kakak ibu abang di akhirat, kita tetap butuh, yaitu bantuan Rasulullah. Rasulullah. Maka tapeugot maulud nyoe agar Rasul geuteupeue bahwa tanyoe teuingat keu Nabi, cinta keu Rasulullah, agar nanti Nabi akan menanti kedatangan kita di sana. Sebab syafaat Nabi di akhirat singoh lhée boh teumpat. Pertama, di Padang Mahsyar. Nyan di Padang Mahsyar nyan ka hana tuho lakée bantu inan. Nyang na watée nyan yaitu tanyoe tajak mita payong Nabi geutanyoe nyang disebut dengan payong Liwaul Hamdi. Bumoe nyoe dari perak. Mata uroe geupeutron lé Allah Taala geupeutoe. Watée nyan utak tanyoe ju, tapak gaki tanyoe lilée. Keutika watée lagée nyoe kheueh kita mencari tempat perlindungan, yaitu payong Liwaul Hamdi yang dikhususkan untuk umat Nabi Muhammad. Watée nyoe kheueh tanyoe teumé syafaat Baginda Rasul. Nyang beuseuandai jih inoe han tateumé teungku pat lom. Nyang keudua, meunyoe han tateumé inoe kakak ibu, tanyoe akan geupreh lé Rasulullah ketika sampai di Yaumil Mizan, di hari pertimbangan amal. Watée trok keunan, Yaumil Mizan nyan, nyoe di Aceh inoe phon geuhôi singoh lé malaikat, nyoe lakée meu'ah, lakée meu'ah. Nyang phon geuhôi singoh nyoe tanyoe di Aceh inoe Mualem ilée. Muzaki Manaf. Bapak Muzaki Manaf. Nyoe kon peulaén nyoe, ilôn kon peulaén nyoe lagée nyoe, nyoe lakée meu'ah. Enteuk bék. Ji. Maksud lagée nyoe, peumimpin ilée geuhôi, teutap Muzaki Manaf ilée. Nyoe babang, bapak atau abang Haji Muzakir Manaf, bila lewat kadang video nyoe singoh bak TikTok atau bak peue-peue mantong teumé neukalon, itu bukan untuk melecehkan. Nah, nyoe sebagai pengingat mantong dari masyarakat nyang droeneuh pimpin dari Aceh Selatan, Teungku Ismail. Ya nya. Kon tu. Nyang phon geuhôi peumimpin, Muzakir Manaf. Óh lheueh nyan soe teungku? Óh lheueh nyan singoh baru bupati. Lheueh nyan wali kota. Lheueh nyan camat. Lheueh nyan pak keuchik. Keuchik awai jih. Lheueh nyan tuha peuet. Lheueh nyan teungku imum. Lheueh nyan, meunyoe lam rumoh watée geuhôi watée nyan singoh soe telepon, ayah, tanyoe bang, kepala keluarga. Pulan bin Pulen dari peue na kampung nyoe? Tuha lôn. Alu meunoe peue nyoe? Hah? Taki cara ramé-ramé peugah lagée nyan. Neubok. Oh. Pulan bin Pulen dari Neubok Badeuk ék keunoe. Itanyoe ka taék. Itanyoe cit ka tateupeue hana seulamat, cit tateupeue. Mayang tan. Puasa maté mak hana tem. Ya kan? Keu gob cit nane, cit teuga dak gob. Geuhôi keunan, peunentu antara syurga dan neraka. Tayakin tanyoe? Tayakin? Itanyoe tateubiet keudeh. Tateubiet keudeh. Oh. Alah. Simpang lhée keudeh, Sigli. Tanyoe tateubiet ngon Honda. Plat maté. Pajak hana payah tanyong. Sim tan, kaca pion siblah sapeue. Keuneupok blong. Idong sweeping awak nyan inan. Awak lantas idong sweeping. Ék yakin tanyoe seulamat? Nyang keu lagée nyoe ideh teungoh. Cit yakin hana seulamat. Meunan taék nyoe meutak-tak teuôt. Geuh nyoe. Keu lé malaikat meutak-tak dak gobang lambung, malaikat lambung. Padahai kon lambung cit yeu. Ka siap? Ka. Timang. Lagée nyang geutimang lé malaikat, jitron blah wie jak bak tanoh. Jitron blah wie tanyoe pih takalon keunan. Kheun lé malaikat, "Anco dak, bang?" Biu. Mayang. Gugoe na sigoe-goe aneh. Puasa? Hantom. Bang, deuh bang kalon pintoe nyan, bang, kheun lé malaikat. Deuh, keunan ju, bang. Dari Neubok Badeuk. Oh, keunan ju, keunan ju. Itu baniah je kai prek, najun, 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 najun. Likot nyan soe, inong tanyoe. Tanyoe kakak. Ék ju keunan. Badan raya. Gulubub ateueh cing. Meunan geucing lé malaikat, blah wie cit tron. Mak, kheun lé malaikat, sama tak ngon nyang awai bunoe kak. Cit saboh rumoh malaikat. Oh, yak seutôt ju nyang kak. Seutôt ju. Tapi meunyoe tanyoe meurumpok ngon Nabi nyoe lagée nyan itron blah wie, geutamah lé Nabi blah nyoe. Tamah, biôh-biôh tamah, akhirnya ibu bapak seimbang. Brat blah neun biôk, udkhuluha bisalamin aminin. Tamong dalam syurga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. Ya Allah, ya Karim. Nyan nyang taharapkan. Nah, ya. Ha, tamong lam syeuruga. Kemudian meunyoe di Yaumil Mizan Teungku hana meurumpok tanyoe ngon Nabi kiban Teungku. Terakhir. Nyoe terakhir. Meunyoe lheueh nyoe hana meurumpok lé ngon Nabi, tak akan pernah bertemu lagi kita dengan Rasulullah untuk mendapatkan syafaat. Yang terakhir, Pak Teungku, ketika tanyoe ka trok lam nuraka Allah Subhanahu wa Taala. Ha, nyoe agak-agak brat diôk. Sabab preh ilée, geupreh awak peunduduek syeuruga beh tamong lam syeuruga, ureuëng nyang asoe nuraka beh tamong lam nuraka, barô teuk Nabi teungoh duek di kursi nyang indah di syeuruga Firdaus. Ketika itu, teungoh geujieb susu Nabi, gohlom geujieb, Allah peudeungoe bak geulinyueng Rasulullah nyang mulia, ternyata ada ucapan umatnya di dalam neraka Jahannam ketika itu mengatakan, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ucapan inilah yang terdengar di telinga baginda Rasul. Geubeudôh Nabi, geupeuduek susu, hana jadeh geujieb, malaikat. Jak tajak mita umat lôn mantong na, ternyata malaikat. Berangkat ketika itu. Tok pintu, tok nuraka. Ka lé Zabaniyah, "Silahkan ya Rasulullah." Gét, tamong Nabi, berangkat. Peue, ban trok bak tanyoe, tanyoe cit ka angoh, angoh, angoh. Paih lagée eungkot tatot tuwoe tarung nah. Allah takheun na. Muhammadur Rasul. Ban takalon Nabi tabeuôt jaroe, "Ya Rasulullah, bantu lôn, ya Rasulullah. Lôn na lôn peugöt mulod, na lôn baca seulaweuet di lakée droeneuh, ya Rasulullah." Kheun lé malaikat, "Keuneuk bantu kah keu jak keunoe?" Ya. Ramé lé malaikat ada nyan, cok, berangkat ngon malaikat Allah Taala. Dibawalah kita ke sumur Al-Haya namanya. Mon Al-Haya. Meunyoe lheueh manoe ngon ie mon nyan kakak ibu, han tuha lé tanyoe, han maté lé. Nyoe lheueh manoe ngon ie nyan. Mon nyan hana inoe, meunyoe na inoe mangat tanom sigoe sapo. Hana inoe. Idéh. Ma meunyoe keuneuk manoe ngon ie mon nyan beutrok keudéh ilée. Nyan hana muda-muda, hana tuha-tuha lé tanyoe. Meunan lheueh manoe ngon ie nyan seugar badan tanyoe, meukilat tuboh tanyoe, beurangkatlah kita menuju surganya Allah Subhanahu wa Taala. Ha, lagée nyan. Ternyata bidadari cit ka hék geupreh nyoe bak pintoe. Makanya lagée nyoe, Ibu. Nyoe singoh kon. Meunyoe teukeudi ibu-ibu awai tamong syeuruga dibandingkan kamoe lakoe, kon? Awai awak nyoe tamong syeuruga, kamoe dudoe, nyan teupaksa awak nyoe preh kamoe. Pakon nyan Teungku? Karena lam syeuruga nyang na bidadari, hana bidadara. Paksa preh. Padit thon kamoe preh Teungku, meunurot lakoe tanyoe. Kadang 1000 thon, na nyang 3000 thon, na nyang 1 juta thon. Preh keu lakoe tanyoe ngon bidadari na. Tanyong lé bidadari, "Ri, ada nampak kamu lewat-lewat abangmu, Ri?" "Tak ada, Kak," kheun lé bidadari. "Lama kali abang, Kak." "Itulah, Kak, saya belum lama kamu apa juga." "Pakon treb tak itamong bang, Kak?" "Tungang sampôh bang kah i gampông lé." Mayang maté mak hai tinggai lagée nyoe jra gob. Paksa preh awak nyoe. Tapi, meunyoe kamoe awai tamong syeuruga dudoe ibu-ibu, nyan lakée meu'ah, hana kamoe preh. Lakée meu'ah. Pakon meunan Teungku? Karena kamoe di tamong syeuruga geujok cit lé Allah Taala bidadari saboh teumpat éh tujoh droe. Man kana tujoh droe inan awak nyan lam nuraka, kamoe jak preh. Hana buet laén. Awak nyan teubiet-teubiet, ha, keutan ni keudeh. Hana seutia Teungku. Nyoe kon masalah seutia ngon hana seutia. Ma hana trok pakai seutia. Nyoe keudeh tamong lam syeuruga tengok. Maka ibu-ibu peugah bak lakoe tewoe, "Bang seumayang, Bang. Agar nanti tak telat lagi ku nanti abang di surga. Bèk singoh telat dak lôn preh tanyoe lam syeuruga." Seumayang. Paling pui keu lakoe, "Kah seumayang ka teuntèe tamong syeuruga." Peugah bak lakoe tanyoe, "Dub lôn nyang seumayang gohlom teuntèe tamong syeuruga, Bang. Mai bang nyang hana seumayang kon ka pasti tamong nuraka, Bang." Dah. Jadi meunan tanyoe watèe nyang keuneuk tamong lam syeuruga, bidadari cit ka bak pintoe inan. "Assalamualaikum," takheun, "Waalaikumsalam." "Treb that, Bang?" "Treb biuk," takheun. "Ho bang jak?" "Piôh bak ngon siat," takheun. "Treb that?" "Ramé ngon," takheun. Fir'aun siat, Abu Lahab siat, ramé di Karun. Bang tamong? Jeuet. Meunan tatamong kakak, teutuléh mantong bak keuneng tanyoe bang. Itqum minan nar. Nyan nyang hana gadôh bak imon Al-Haya nyan. Itqum minan nar teutuléh inoe lagée plat. Lagée plat Honda Nmax nah. Inoe. Peue tulisan nyan? Itqum minan nar. Apa artinya bahasa kita? Bekas penghuni neraka. Mako ancu dak na nah. Itanyoe ban taluh bak kaca, kalon bak bidadari, tapeugah malaikat, "Malaikat, puwoe balek lam nuraka, malaikat, malée that lôn," takheun. Lakée balek lam nuraka. Watée talakée balek lam nuraka, watée nyan kakak ibu, geukheun lé malaikat, "Hana isa, bang. Ibang hana lé desya jinoe. Meunyoe bang tamong balek lam nuraka, enteuk lôn apui nuraka, peuri awak nyan." Jadi kiban cit, inoe ju malée tanyoe watée nyan. Dak tanyoe dak dik malée cit tanyoe kon, peumaé kon. Di WA tanyoe lé si doi saboh cewek. "Bang, kita ketemuan boleh?" "Boleh," takheun. "Makan jagung kita, Bang?" "Oh, oh," takheun. Pajoh jagung ideh, ideh. Ideh pajoh jagung. Duek ideh pajoh jagung. Lagée nyan teungoh takab jagung, batuk jipo ék idong. Jih keu geulubih preh keu tijoh lagée nyoe. Bup tatôb. Lagée nyan tatôb ngom-ngom boh jagong meulabu inan. Watée lagée nyan malée tanyoe peue han? Malée meunyeusai tateubiet watée nyan dak meurumpok. Padahai peumalée jih na cit ata nyan. Maka lai teubiet. Apalagi nanti dengan bidadari. Malée tanyoe, talakée teubiet dari dalam syurga Allah. Ketika itu, dibawalah kita mandi dengan monkal kausar, watée ka manoe ngon imon, lunturlah apa yang tertulis di kening kita, bahagialah kita di surganya Allah. Maka, tanyoe nyoe ibu bapak, syafaat baginda Nabi sangat kita butuhkan. Ibu-ibu, bapak-bapak, lôn tuan, adik-adik, abang-abang, cik-cik lôn bandum nyang ka ikut berpartisipasi dalam peugöt maulud nyoe, baik harta, tenaga, lain sebagainya. Mudah-mudahan beugeubalah lé Allah Taala.